وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Wananyasi watukufu wa kheri wa baraka, Waislamu wa imani na mahaba, Mnyezi Mungu narikubalie ze tumu zahatru sontsi pia. Mnyezi Mungu yarinike ze haja zahatru. Mnyezi Mungu yarinike ze baraka. Mnyezi Mungu ajalie haina mndru ulo na haja, Mnyezi Mungu amnikeyo, yarihifadhi ne mabaya. Watukufu, leo karina ulatsa wakati hata, wala karina do répéter dakika zindji hata, karitsutsaha usiku wa leo pvwatrawe hata 1 minute. Ndimana pvoko ngarandisao ye heure e namna yandisao ndro ndro ndro, ili ridjo uziya na kabula. Ngarandzao rido ziya ohondra 21 heures, sha iundrihe wandru wasa waziya, esheleo wandzo wa préparer shahula, ba ze ntsu zapvira zinu, si uhenda hata ye adhani idja, ngeriziya, apvo nge bidi yo richanger e système iyo. Ketsubidi rido fanya darasa hata ye adhani yehidja, halafu ngereziya. Yo tsi système ndjema, yo kaitsukiri. Kaitsubidi rifanye keliyo, ba ngapvo wandzao wapveze wa préparer shahula, ngapvo walo na fidjo la upveza wapveze wale. Aizo ngaridjo do pveza reziya 21 heures juste, sha iundrihe risa reziya 21 heures juste nde reziya, yapvo wandru ngwaona 30 minutes avant, ngapvo walo na 40 minutes avant, ngapvo walo na 25 minutes avant, ngapvo walo na 1 heure de temps avant. Wakati yo ene mrasa nguwahi adjiprogrammer, sha ritsi do hendelea hata redépenser 21 heures, hau ridépenser 9 heures, no ketsubidi rido dépenser wakati uwo, waka nge bidi ribule wandru mndru awahi yadjilekeze, yadjipange, neze habari. Aizo usiku wa leo ngarandisao na kabula karitsu latsa o wakati. Watukufu, ngarandisao ye darasa yahatru, karitsutsaha riletse usiku wa leo e darasa ngiyo na mferi swafi. Hauka ngasina ye habari yahe mna haramu wa Iblisa, nde mahakama ya Iblisa. Usiku wa leo ntsutsaha ni répéter zindji watukufu. Nde mahakama ya Iblis. Le jugement de Shaitan Rajim. Nde jugement yahe mna haramu wambwa Shetwani. Nde namna Shetwani, nde namna mna haramu wa Shetwani yadjoka ujujewa, yadjoka uhimisiwa pvo bangweni kiyama, yajujewa. Ne ma questions yadjoka huzisiwa, ne majawabu yadjoka udja nayo, no msindano yadjoka ukanuwo yandzo yapvahe owandru wahahe, ili yatsende mroni wayeshe, ili yahundre wandru wadungane hwenda mroni. Ndo msindano wa Shetwani. Wotsi ndo msindano mkuu pvaho malahoni. No, no, no. Ntsuvumba omsindano mkuu tu malahoni, bwana sho. Omsindano mndru djo hata msindano dahoni, hatiya odahoni, akantsi yatiniye mndru mahe, alekeza uze so zirwa zahe. Sha tsi ndo msindano mndru akodo tero hayo zungula zungula, onesa wandru kaye uta usindano. No, no. Tsi msindano mndru adungo tero hapvo ndze onesa uka uswahe hapva hanganu. No, no. Msindano, mwanamshe uta msindano odahoni, adjo hata msindano odahoni, akantsi, no, pas de problème. Kauta msindano dahoni yaho kantsi, ça va. Sha ho mndru dota msindano abale zungula no mdji mndru aoneso wandru wa mdji uka iye nde mhodari wa utranganu o uso. No, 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 tsidja. Aizo watukufu, ndo msindano wa mna haramu wa Shetwani. Ne mahakama, ne jugement ya woyi Shetwani Rajim. Ikao hakika mndru ngu sante, mndru ngu hisi, uka woyi Ibulisa. Kweli hastahiki ya parwa Ibulisa. Na mtsoka makini mwindji mdunge. Haina mndru nabuwe mashishiyo ndro, mndru abuwe ya nkili ndro, mndru yadjipange ndro ndro ndro, mndru yadjipange ndro ndro ndro, mndru yadjuwe ze mna haramu wa shetwani, hauka woyi Ibulisa, hastahiki ya parwa Ibulisa. Hastahiki ya parwa shetwani. Na mtsodjipanga mdje mwishiliye, e masuala ya uzisiwawo, ne ze réponse yadjoka udjibu, ne mna haramu wa Ibulisa, na mtsodjipanga. Mi kweli hakika woyi shetwani. Woyi hastahiki ya parwa shetwani. Shinu tsi hindru. Ibulisa tsi hindru swafi. Ibulisa tsi mndru wa hindru. Shinu tsi hindru Ibulisa. Hakika hastahiki ya parwa Ibulisa bo watukufu. Narandise darasa ntsuletsa hakika ntsu répéter zindji ngamtsungodja direct oharimwa ye darasa. Riwone owandru shetwani adjoka wapvaho msindano, ne namna adjoka udjidjewa, ne masuala, ne ma questions yadjoka uzisiwa, ne ze réponses zahahe, ne ze adhabu yadjoka uonesiwa oyi mna haramu wa Iblisa, الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يركع، ويركع ويسجد. يركع العبد، ومن عظمته يركع العبد ويسجد. ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جد جد، كرمه سياح فلا يحتاج أن يقال له جد جد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة لم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد. أحمده وأشكره حمد من يشكر وحمد من يقف على بابه ولا يشرد. وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى جميع الصحابة والتابعين، منهم أبي بكر الصديق الذي في قلوب محبيه فرحات وفي صدور مبغضيه قرحات لا تنفد، وعلى عمر الذي لم يزل يقوي الإسلام ويعبد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي كان ينسف زرع الكفر بسيفه ويحصد، وعلى المستمعين في دروسنا في فيسبوك ويوتيوب مع الشيخ جبريل من أجل الإيمان لنجدد. أما بعد، جدد. Watukufu wa kheri waheshimiwa, ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yariumba, na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu yadjaaliye rike pvwadzima sina mtrume mbepvoni. Mnyezi Mungu nadjaaliye rike majirani wa mtrume mbepvoni. Mnyezi Mungu nadjaaliye rike majirani wa mtrume mbepvoni. Mnyezi Mungu nadjaaliye rikaye ze swafi za mwando ne ze daraja za mwando zahe Jannatul Firdausil A'la. Mnyezi Mungu nadjaaliye ridozamba hadisi oharimwa ye mbepvo. Mungu nadjaaliye ronane mbepvoni, oharimwa ye shindo sha mbepvoni, harimwa ye marché ya mbepvoni, ikao haina usiku wa djumwa chaque vendredi, il y a des marchés spéciaux chaque vendredi. Et les gens au paradis vont aller là-bas. Haina vendredi, haina usiku wa djumwa, ngapvo shindo, ngapvo marché. Ye shindo isho, wandru ngwadjo do onana ho shindoni iho, haina vendredi. Ye shindo isho, isho spécial sha honana. Haina wandzao urenge, haina qualité ya nguo wandzao, ngizo yapvo, ze nguo za dhahabu, ze nguo za fedha, ze nguo za dibadji, ze nguo za hariri, ze nguo za diyama, haina mndru yandzao ho shindoni iho, wandru ngwaonanao, haina usiku wa djumwa, mndru enda tamani izo yandzao. Mndru ngutsoangalia, djambe mwandzo zinu. Mwandzo zinu, we kuna kubala hata, we ngotsoangalia ushuwazise, ngotsoangalia ushuwazise basi, ngotsoamba ngamwandzo ila. Basi, ekamba mwandzo ila apvo ze ndrongo zisa. Ngamwandzo ila, apvo ze ndrongo zisa zisa. Ngotsoamba ngamwandzo ila, apvo zisa. Ngamwandzo inu, yapvo zisa. Ngotsohamba iyo wandzao, basi, eka usa utamani iyo wandzao, ngotsonikiwa, ngotsohundra, pvwatsina mba tabu itsokao yontsi, we tamani hwamba ngotsonda uhundru isa iwaswili ho dahoni, isa ihundru, isa iwaswili hula dahoni, tsi basi wonane no wandru muhadisi, wandru ngwadjo honana, wahadisi, mndru aonane no wandzani, mndru aonane no wandru, wandru wado amba ze hadisi, harimwa eshindo isho, iho ndo mahala ndjo kenda djulani. Eka utsovumbwa dzina, apvo basi ngotsodjone mndru. Ani tsi mpaka udo amba bofu, ye duna iyo pia, o wandru wao pia, ye mndru ngudjo rambuwa mndru dje, ngudjo mwona dje, yo ketsina besoin. Eka utsohamba fulani, apvo basi, ngotsodjo buliwa ye direct ya huone. Eka utsoeshela mndru hamba, ngamndru tsuna kamina yeo mdjini. Ani basi, eka utsoeshela, ngamtsikana mndru tsuna ndo na mweze darasa. Awe, eka utsomweshela le dzina, apvahe ngutsohweshela direct. Halafu ngotsobuliwa direct wono malalio. Halafu ngotsobuliwa matele tria monana. Ye ngono si wandru. Wanadamu mndru alona mna telefoni. Ubuliyao, wandru wahuono. Fatuze mbepvo ya Mngu. Wekutsona? Ye mndru alona mna telefoni na direct ye duna wahuonao. Walonda ube fatuze embepvo ya Mngu. Ye ngofikiri iho indri. Iho ladha. Ngotsoeshela mndru itswana mbe fulani, eba fulani ngenda, mwanamshe, eba mwanamshe fulani basi. Fulani ngenda, basi. Otsobekele ta, usahubuliwa direct ngotsomona. Hayi! Salamu alaik. Yenga we daraja ndayi yapvo mbepvoni. Yenga we taji ndayi. Yenga we place ndayi. Basi, apvo samushila. Pvahasa uono. Hayi. Yenga we dahu. Ah, kamima daraja fulani. Yenga we mbepvo ndayi. Pvahe wala ngu, pvala sa, we mweshele, basi, ngamtsungo na direct, face à face direct. Hamatele. Hamatele, bo mze. Hamatele. Yalafu ngotsoamba. Yenga we dahu, wola mbe, mi ngami Jannatul Firdaus. Ye, halafu ngwaona nao direct ama communication. Ye, wenga ona, pvahe wola mbe, mi ngami Jannatun Naim, ngami harimwa daraja Jannatun Naim hunu. Pvahe wola mbe, no, mi ngami Jannatul Khuldi, ngami harimwa mbepvo ya Jannatul Khuldi. Pvahe, ye, wenga ona wewe, pvahe wola mbe, mi ngami harimwa Jannatu Darussalam, ngami harimwa, yapvo, ye rendez-vous nde djumwa, naronane vendredi, nde keno mbepvoni. Ngotsabi yapvo riona kartsonana, no, nde vendredi, ardjonane vendredi ho marché. Ndo shindo ne vendredi, naronane. Wakati la, oui, basi, apvo wenda ho vendredi, shindo, eka utsovumbua, mndru ngutsouhimilia direct. Eka uvumbua fulani, yenge dahu, basi, ngotsomona pvwe uhimilia. Tsami, basi, msamonana. Ye, wino, wino, dahu, wenda pva, tsami, pvanu, tsimi, pvanu. Ha, wandru ngo wendji ntsuhuona, pa, kutsuniona, tsami, basi, monana, harimwa mbe. Wakati mwandiso, ambe mahadisi, mwandiso amba ze boulevards za duniani, mweshelezi za la duniani, umlaulia, ngoshele yawa, skula riona na Marseille, ah, we, ngoshulu skula raona na La Réunion, ah, oui, ngoshulu skula raona na Maore, oui, ngoshulu skula raona na Dubai, ah, moye, ngoshulu skula raona na tiji Komori, ngoshele, ah, oui, ye ngoshulu skula ra karmu muhadhara wa fundi, ah. Siku tsaula raka muhadhara fundi, ngoshelewa? Ah oui. Ikutushelewa siku tsaula raka udunga darasani direct. Ngoshelewa siku lahe darasani direct raka udunga. Winga moshelewa. Yaani, wandru wamba na mahadisi na furaha kati yo. Wandru wandisa wamba asha, kati lo, yo, izo ntseho, yo furaha idjo ka waka mbepvoni. Wakati mndru ngwambiye mwandzani wahe mwananyaho sha. Djibiwa, ngandzo udjibiwa wa ulo mbepvoni pvanu ba, uka mnara mwa Abuja, djibiwa, kati yo, kwa hiyo furaha, mndru ngwafurahi iyo mbepvoni ngwatsihao, mndru ngwambiye mwandzani ka, ndjaka wamini ka ngodjo ka undja mbepvoni unu, namna wakaya, uka mndru wa maloni, uka mndru maloni, uka mndru Abuja, undjia mbepvoni, Abuja, shukura Mungu, wandja hunu ba, pvahe ola no, atse bêtise, pvahe ola, oui, hakika, pvahe ola mbe shata pvaho kudja ka mshashi. Hata pvaho kudjaka kalilo, shukura Mungu wandja hunu ba, situation yo, hata pvaho kudjaka ngosheleyo, kati walo mahadisi wana blague ne fidjo, ngosheleyo pvaho sukula, kutawa sukula, sukula kabwenda pvala kafanya, ngwe udiwaza, kudaza, halafu, wandru wanikane mihono ne fidjo ne hindri, na ya, salamu alaikum, na rona, ya Allah, yo tsi raha bo wandru. Iyo tsi furaha. Iyo tsi, ye, badi mbepvoni ngapvo raha. Mnyezi Mungu naritsanganyo harimwa shindo sha mbepvoni. اللهم اجمعنا في الجنة. Mnyezi Mungu naritsanganye mbepvoni ya Rabbal Alamin. Rido zamba hadisi, riko harimwa ze raha, harimwa ze furaha izo, ya Allahu, ya Allah. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. Watukufu, ngaridjo undjia oharimwa e darasa o wakati nda unu wowo, watsina ukana rimrengeani wakati mwindji, ngarandisawo ye darasa o wakati usaudja bo watukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. Nde mahakama, nde jugement ya mna haramu wa shetwani. Shetwani ngudjo kauhimisiwa ho usoni mwa Mnyezi Mungu. Ibilisa al-la'inu rajim nguhimisiwa ho usoni mwa Mungu ho bangweni kiyama. Shetwani ngudjo parwa, ngudjo ambiwa: يا إبليس تقدم. Ebo mna haramu wa shetwani Ibilisa, trende, utsengele ho usoni yapvo, ba ye jugement yahaho ngedjo kahandisa pvasa bo mna haramu wa shetwani. Shetwani ngubaliwa yadje yajujewa. Ze surwa za shetwani zo urisa namna ya utosha. Shetwani yo urisa. Nyontsi pia ngamzidjuo uka haina mndru wandzo yafanye filmu ya démon. Haina mndru wandzo afanye filmu ya monstre. Haina mndru wandzo afanye filmu ya mazetwani. Basi apvo lazima yafanye surwa zirisao. Haina mndru wandzo afanye filmu ya wonesa ndrongo za diablo, lazima ze visage zirise. Hauka shetwani ye urisa. Kapvatsi mndru uriso duniani yatrenda shetwani. Kapvatsi shiumbe oharimwa eziumbe Mnyezi Mungu yaziumba pia, kapvatsi mbe ndru irisao hama shetwani. Yo nde mana pvoko Mnyezi Mungu amba: كأنه رؤوس الشياطين. كأنه رؤوس الشياطين. كأنه رؤوس الشياطين. Hama nde zitswa za kishetwani. Uka shetwani urisa, shetwani urisa swafi. Haizo, mna haramu wa shetwani ngubaliwa. Halafu shetwani rimwambia nuka ngena wana ndevu mfukare, sept. Wana ndevu sept, saba, montsi mbili ndraru. Shetwani, ye manyo yahe yaroha hama purunku, ye, yani, ehanywa ya shetwani yo ufanana na porc. Sha ye urisa raha na porc. Apvo ngandzo mndru adjuwe ka shetwani urisa. Ehanywa ya shetwani yiroha. Tsi basi, ye manyo yaroha, ya kidémon. Ye manyo ya shetwani yaroha. Ye manyo ya shetwani katso hanywa nyi basi, sha yaroha pvondze. Ye manyo ya shetwani yaroha. Ngao mahuu, yaroha swafi pvondze. Halafu ehanywa yipvereha, yibuha hama purunku. Yani, ye hanywa ya Ibilisa yo hama purunku. Tsi basi, wola mna haramu wa Ibilisa, we hanywa lo hama purunku, ye ani o ulime wahahe wo uroha hama hindrini ya ndrovu. Nyudona éléphant, e ndrovu. Ndrovu ngiyo na mshiya. Ndrovu ngiyo na mshiya tsaula waroha djao. Woko mshiya mle. Basi o ulime wa shetwani, o ulime wa Ibilisa, uroha mle hama ndrovu. Uroha hama ndrovu, o ulime wa mna haramu wa shetwani. Uroha mle hama ndrovu. Ye hanywa irekifanyika hama purunku. Halafu mna haramu wa shetwani, ze surwa zahe ye urisa swafi. Ye matso yahimi kadja nyongoha, halafu shetwani ngubaliwa ne ze surwa zila, ye mashishiyo yangao qualité ya urisa, ye matso yahe yangao na diamani, démon ndrondrondro, yani mna haramu uriso. Mna haramu uriso swafi shetwani. Ngubaliwa. Halafu ngudjo imisiwa. Shetwani abaliwa, ngudjo imisiwa, yajujewa ho usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvanu mna haramu wa shetwani kairi yaadhibiwa, oka shintsi hindru. Mna haramu wa shetwani nde mndru yamba ukana eka mndru kadjara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, mndru kadjara bismillah, nge mndru yalala ne mndru mshe wahahe, Shetwani amba basi, mi undja pvo hari yapvo, tsidunge mdrume uwo, rilile bure. Aibo, mna haramu shintsi hindru shetwani. Mna haramu shetwani shintsi hindru. Shetwani, kayiri ya adhibiwa usiku wa leo. Kayiri shetwani yandise ze punition zahahe. Kayiri mna haramu shetwani maluuni yaone kafa na baya. Shetwani amba uka, eka mdru ngulalo yene mdrumshe wahahe, kadjara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, yara bismillah, nge yazingare mdrumshe wahahe, shetwani amba mi undjiya yapvo, hauka pvo ola mdrume hanikaribisa, haka unambia uka ndzo rende ralele bure, yapvo shetwani amba basi mi undja pvo hari yapvo, tsidunge ola mdrume, rindja pvala rizwabire mdrumshe wola, rimzibiti pvala, rilile bure. Aibo. Na haramu ya budja shetwani. Na haramu shintsi hindru, na eka ndami shetwani nani nkwa adhabu ndziro. Hai, na haramu ya budja. Yapvo ngandzo mdru atsi ndo diwaze audhu. Mdru atsi diwaze audhu, mdru atsi diwaze bismillah. Eka mdru ngwandzo afanye ndrongo djizo za kimdrume na mdrumshe, mdru nare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mdru mdunge. Ye mdrume mwambie, e ure audhu, au kudjara. Kutawa ne audhu, ure audhu au kudjara. Mwambie, bo mdrume, ure audhu au kudjara audhu. Akutaba mi ntsali mwa fikira za audhu, wandantsi ba mi nga mina fikira zindru adji tsi ndo wanliyo na audhu. Mwambie kashe, kure audhu. Re bismillah. Dare ka mdru kadjara audhu, mdru kadjara bismillah, yapvo shetwani, ya hangara ola mdrume, watsanganyiha, wazibiti ola mdrumshe, walile bure, wamdjuwa shawiri, wamdjuwa habari, aibo, mna haramu shetwani shintsi hindru. Eka ndami napinisiwa, shetwani, eka ndami naone kafa, eka ndami naone baya mna haramu shetwani, aibo. Basi shetwani hasahimisiwa ngudjidjewa bo watukufu. Shetwani hasa hahimisiwa ngudjidjewa hosoni mwe yaumba iye dunia. Basi ezi ko handisa nda zipvi bo wandru, ngarandisa. Shetwani ngudjo kahuzisiwe e masuala, na mwishiye ndo e masuala. Raha ye djatowa o msindanu wahahe. Pvanu ye ngena msindanu. Ye ngudjo kautowa msindanu yandzo ya upvahe wandru, yatsowa baliya undja mroni. Ngena msindanu wahahe, yandzo ya utowe, yatsobala wandru hwenda oharimwa le kondo hondo la ho mndro. Shetwani kaimisiwa neze surwa mbi zila, habaliwa ne fidjo ila, ha ngudjo kaziwa gora la mndro, na haramu Ibilisi. Ngukaziwa kofia ya jahannama, ngapvarengwao kofia. Ye kofia iyo ngesonywao ho mndro wa jahannama. Le gora ilo mna haramu shetwani akazwa wetswa dju. Yapvo le dahaha ngalitsungo pvaha mndro. Na haramu. Le dahaha lahahe ngalitsungo ndja mndro. Ngutsokazwa kofia yakaziwa kasketi ya mndro. Ngutsokazwa gora la mndro shehitswa. Mna haramu shetwani yavaziwa nguo za mndro. Ngutsovaziwa nguo za mndro, yakazwa gora la mndro, yabambisiwa nkabwa ya mndro, ze surwaya zirisawo izo, yabaliwa hudja oharimwa e jugement, ngudjo ya hukumlwa. Basi eka shetwani andiso uziswe masuala ya jugement. Na mwishe masuala. Watukufu, e namna shetwani adjo kahuzisiwa ngeri wone e adhabu ya. Shetwani ngudjo kahuziswa le suala la mwando ya Iblis. من عدوك أولا وكنت تكرهه في الخلق؟ Shetwani nguzisiwa. Oharimwa eziumbe za Mungu. Mwishe mahakama Ibilisa, jugement Ibilisa. Bo Ibilisa. Oharimwa eziumbe za Mungu. Duniani waka humiyenga swafi ndo. E mndru pvoko we humiyenga swafi duniani. Harimwa eziumbe, harimwa wandru Mungu yawaumba pia pvoko we kumwandza. Uhumiyenga swafi. Endo. Shetwani ngudjo amba, ya Rab, usiku wa leo, unu tsi usiku wa mba ndrabo. Unu tsi usiku wa uhadazi. Unu tsi usiku wa umndru amba ndrabo. Unu usiku wa udjibu eza kweli. Isha shetwani, mna haramu wa shetwani. Isha mna haramu wa Ibilisa. Ngudjo amba, ya Rab, unu tsi usiku wa hamba ndrabo. Unu tsi usiku wa nkalizi. Unu tsi usiku wa batani. Haina mndru lazima ambe ze kweli, hauka ridja opvahanu zambiwao. Wala shetwani, ngwambiyo Mungu ka leo, ridja opvahanu zambiwao. Kapvatsi zamba ndrabo. Shetwani ngudjo amba, أول من أكرهه في الناس وفي الخلق. Ngudjo amba ye mndru niko humiyenga handani. Ye mndru naka humiyenga duniani handani swafi. Mtrume Muhammad, uwo ndo mdru ya, na haramu wa shetwani, lazima mbe za kweli, ngudjwamba, ngwambe za kweli. Shetwani ngudjwamba, e mdru nakahumiyenga handani. Ye mwanadamu nakahumiyenga. Natsukandza mbwele ditso langu ntsomona randzi. Hamba, ngudjwamba, Muhammad. Mtrume Muhammad, uwo nde mdru pvoko shetwani ngudjo trende yambe, uwo ndjaka utsanta ntsomona. Uwo nde adui wahangu numéro 1. C'est le ennemi numéro 1. Shetwani ngudjwamba, hauka uwo, hakaupara wandru wendo harimwa embepvo. Uwo nde hakaunimenyela ze marché zangu. Uwo nde hakaunimenyeleya eze astuces zangu. Uwo hanimenyela zendji. Hanimenyela ze astuces. Hatsongeza wandru wakauswali na ufunga na ufanya ndjema. Hayizo, uwo nde adui wahangu numéro 1. Shetwani hasa hadjibu le suala la mwando. E mahakama ya Ibilisa ngendao. E mahakama ya Ibilisa yasa yandisa ubangoni kiyama ngendao. Na haramu wa shetwani hasa ngudjudjewa kapvatsi za hamba ndrabo. Lazima yadjibu vérité shetwani. Hauzisiwa. Ye mdru kohumiyenga swafi duniani, yakahutabisha, yakahudéranger ndopvi, shetwani hamba e mdru nakahumiyenga handani, pvoko mdjakandza nibwe matso nimwone, Muhammad, Mtrume Muhammad sallam. Wo shetwani hasa hadjibu le suala la mwando. Aya. Na haramu wa shetwani ngudjibu. Sisi ngarandzo Mtrume. Ibilisa ye ngwelezo ze kweli ukaya wewe nga Mtrume. Sisi ngarandzo Mtrume. Hayizo hayina utsuandza Mtrume, uwo ngaye na shetwani. Hayina utsudjibiwa na Mtrume, uwo ngaye pvwadzima na Ibilisa. Hayina utsuandza Mtrume, hayina utsuandza Mtrume, uwo ngaye pvwadzima na shetwani. Hayizo, اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Suala la pvili bo watukufu. Shetwani ngudjo kauzisiwa. كيف كان حالك إذا قام العبد إلى الصلاة؟ فيقول الشيطان: تلحقني الحمى والرعدة، لأن العبد إذا سجد لله رفعه الله. Question ya pvili, deuxième question. Shetwani ngudjo kauzisiwa ntsu ya kiyama. Ibilisa. Yo nde jugement ngendao. Na haramu wa shetwani nguzisiwa jugement. Ibilisa. Eka uwono mdru nguswali, e namna wakauwatabisha, watsukandza wandru waswali, ewe ukaje? Shetwani nguzisiwa, ngudjo kauzisiwa ntsu ya kiyama. Eka uwono mdru nguswali, ewe ukaufanya, ewe ukaje? Wewe wona mdru nguswali, ewe ukaje? فيقول الشيطان, shetwani ngudjwamba ndrini? تلحقني الحمى والرعدة. Shetwani ngudjwamba, bo Mnyezi Mungu, leo nde jugement kapvatsi za hamba ndrabo. Shetwani ne wombo. Ngudjwamba eka tsiono mdru nguswali, mi uswani buhuo, mi uswani wade, mi uswani palwi, mi uka mwade swafi, mi urindrindra, mi utabihe roho, mi utabihe ziungo, mi uka hama mdru yazingarwa ni wade, mi utabiha swafi. Yaani mimi, mi tsandza niwone mdru swali, mi utabiha, mimi Ibilisa, shetwani, hakika bo Mnyezi Mungu, mdjakandza niwone mdru swali, eka tsiono mdru nguswali, mi utabiha swafi, mi tsozingarwa ni tswa shahurwa, mi uzingarwa ni palwi, mi andiso hoziwa, ye ziungo, mi utabiha swafi. Na haramu wa shetwani. Ye lazima ye ngudjudjewa, ye ngwambo ze kweli, kapvatsi za ndrabo. Ye ntsu ya kiyama kapvatsi kashima. Ye ntsu ya kiyama kapvatsi kashima. Shetwani ye ngudjudjewa lazima ambe izo yawonao. Halafu shetwani ngudjo uzisiwa, eze bari ndipvoko eka uwono mdru nguswali, wo uswani tswa shahurwa. Pourquoi eka uwono mdru nguswali, wo uswani wade, uswani mbahuma, uswani de diarrhée, utabiha, sababu ndri uko uswani wade, utabiha. Wala shetwani ngudjo kaudjibu yambe, لأن العبد, hauka mwanadamu, eka nguswali hasujudi, Mnyezi Mungu ye humtukuza, na mimi ntsutsaha mwanadamu yatukuziwa. Shetwani ngwambo ka eka mwanadamu hasujudi nguswali, Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza, na mimi shetwani tsambilwa nsujudi ye Adamu, ndja sujudi, halafu mi utabihe eka tsiono mwanadamu hasujudiya Mnyezi Mungu, hauka pvo ye hadungu ye amri ya Mungu, pvangu mi shetwani ndjadunga, halafu mi utabiha swafi, mi uswani wade, mi usikitiha, mi tsandza niwone mdru yaswali. Wo shetwani nde wambo. Shetwani katsutsaha yawone mdru yaswali. Yo question hasa ha répondre, mna haramu wa shetwani hasa hadjibu ye question. Haya, troisième question. Ukaba la uziswa suala la mwando mdru ako humiyenga. Deuxième question, eka hawono mdru nguswali, e ukaje? Deuxième question, na haramu wa shetwani ngudjo kauzisiwa. كيف كنت إذا صام الناس؟ فيقول: يا ربي، أنا كنت مقيدا حتى يفطر فأحزن. Shetwani ngudjo uzisiwa. E shetwani bo shetwani. Ekaya o wanadamu wafunge tumu, ye uka ufanya. Shetwani nguzisiwa ni Mungu, eh? Eka wanadamu wafunge tu, wafunge Ramadhani. Ye uka ufanya. Izo waka ufanya. فيقول الشيطان, shetwani hamba, أنا كنت مقيد. Mimi wakati wandru waka ufunga za tumbo Mwenyezi Mungu. Mi tsika tsifungo zikabaya. Mi kapvatsi mndru yapvo na mswaliti na marongo wakati hetumu. Shetwani ngudjibu clair. Shetwani ngudjibu clair. Ngwambo, يا رب، أنا كنت مقيد. Mimi o wakati bo Mwenyezi Mungu, wandru wafunga ze tumu, eka mwezi wa tumu udja, mi Mwenyezi Mungu kahuntra masilisi na masheni, wenifunga, wenivuriza barini. Mi ndjaka namba hazi wakati uwo, mi ntsoka uhantsiwa, ntsoka hangalia zaka udjiri, ntsina mba ndrongo nakaufanya, yapvo kapvatsi mndru djo kaona mba wakati tsimfanyila ndrongo, yapvo kapvatsi mndru djo kamba tsifanya ndrongo, bo Mwenyezi Mungu, wakati yo mi ntsina mba ndrongo nafanya, ntsina mba mbi nafanya wakati uwo, ntsina dhambi nafanya, wala ntsina mba ndrongo. E yafanya dhambi, mi ndjaka pvo hari yapvo, mi ndja mswaliti, wala mi ndjaka pvo hari, au ka, eka yo mwezi wa tumu udja, ya Ramadhani idja, bo Mwenyezi Mungu watsonifunga, zikabaya hunivuriza barini, unihantsi yapvo, pvangu tsika pvo tsidjo angalia hadisi, ne tabiya pvo nafungwa, pvala sha mi ndjaka namba hadisi. Ai, shetwani ngudjibu kweli. Uka we mndru ufanya madhambi mwezi wa tumu. Shetwani hamba, mi ntsi nde pvo hari, mi ntsi pvo hari. Shetwani hamba, mi ndjaka pvo hari. Shetwani yeye ngwelezo mna aramu wa shetwani ye ngwelezo kweli. Uka mimi bo Mwenyezi Mungu, mi ndjaka pvo. Eka ndo mwezi wa tumu idja, we unitia zikabaya, unifungu ho barini, unihantsi yapvo, heni yafanya madhambi mwezi wa tumu, e yatsufunge tumu, e yakaufanya mbi ye tumu, yatsukandza afunge, yakaufanya nayi. Mwenyezi Mungu mimi ndjaka pvo hari yapvo. Mimi hunifungu zikabaya mwezi wa tumu, hunto barini, tsiko barini, basi mi ntsudjo mba habari Mwenyezi Mungu. Aya, yo question numéro 3. Shetwani hasadjibu. Yawe mahakama ya Ibilisa ngendao, ye jugement ya Ibilisa ngendao ndrondrondro, asa hadjibu. Question numéro 4. Mnaramu wa shetwani nguzisiwa le suala la nne. Ye mahakama ya Ibilisa yasa yandisa nguzisiwa bangoni kiyama. يا إبليس, ebo mnaramu wa Ibilisa shetwani. كيف كنت إذا حج الناس؟ E ukaya dje, eka wandru ngwendo wa hedji. Eka wono mndru, harenge ze mali zahe, no mshahara wahahe, kadja waha nyumba, kadja ula gari, sha harenge mapesa yala, ngulipvo, yende ya hedji. Ewe ukadje, ukadje, ukaufanya dje bo shetwani. Eka wono mndru, ngwendo ya hedji, harenge mapesa, katsulekeza maesha, ye mapesa yala katsuenda afanya mashuhuli. Ye mapesa yala katsurenga yende afanya ukumbi. Ye mapesa yala katsurenga yende aloze mwana. Ye mapesa yala katsurenga yende aloza mdjomba wahe. Ye mapesa yala katsurenga yende aloza mndru sha harenge mapesa yahe yala ngwendo ya hedji. Eka sa hedji, harida undru mapesa, hasaidiya mdzadze wahe yende hedji. Harida undru mapesa, hasaidiya mbaba wahe yende hedji. Ewe ukadje eka wono mndru harenge mapesa yahe ngwendo ya hedji. Mnaramu wa shetwani, فقال الشيطان أكون مجنونا. Shetwani hamba bo Mwenyezi Mungu, ika tsono mndru ngwendo ya hedji. Tsono mndru harenge mapesa yahe kweli ngwendo ya hedji bo Mwenyezi Mungu, shetwani wambo. Hamba أكون مجنونا, hamba mi tsodjuha mo. Hamba mi kaka mwema sha itswa hata, mi uka hama mdjufu mo, mi udjuha mo swafi, mi umenyeha sha itswa, mi handiswa djibabusa, mi uka mndru, hama mndru adjuha mo, shetwani wambo, hamba mi udjuha mo, mi uka hama mndru tsi mwema, ula shetwani urongoa, ngwambo ka mi uka, mi kaka mwema wakati uwo mi udjuha mo, mi handiswa djibabusa, mi hamba uka, ipvala ula kaufanya dje, ipvala ula katsina akili, ula katsone maesha, ula katsone mabani yahe, ye mana tsorenge mapesa yala lole ndri, ye mana tsofanye mashuhuli ndri, ye mana tsuhula gari ndri, ye mana tsuwaha nyumba ndri, ula ipvala ula rende, ula rende, ula renge mapesa ndo ya hedji, ipvala ula rende dje, ula katsone maesha, katsone mabani yahe zo wafanyao, katsone maendeleo yahe, hamba, mi tsoka hama mndru yadjuha mo, mi udjuha mo, tsandiswa djibabusa. Shetwani hamba udjuha mo. Eka wono mndru ngwendo ya hedji. Mnaramu wa shetwani ngudjibweza kweli. Yeye katsina kashima. Shetwani katsina kashima. Ye ngudjibweza kweli. Ukaye wona mndru ngwendo ya hedji, harenge mapesa yahe. Katsuenda lola, au yaloza, au yawaha nyumba, au yahula gari. Sha ngwendo ya hedji, hamba ye udjuha mo. Shetwani hamba ye udjuha mo swafi, uka ye wono ke mndru wola hamshindi swafi. Ye wono ke mndru wola hashindi shetwani. Ye wono ke mndru wola hasa ha éliminer shetwani. Shetwani hamba mndru wo nge hama hatsone éliminer. Nge hama hatsone tia udjufu mo, hatsone latize kaseti mnaramu mwari. Shetwani nde wambo, mnaramu wa shetwani. Ye uka hama mlatize kaseti. Hauka yo tsi nyangu kweli, ngapvo hata wandru madzadze, pvoko mndru wambiyo ka ndzo yende wa hedji, ye uhambiya mndru kana usubuti, yende ya hedji, be mwana mma hahe, raha kadjafanya e ada. Ngizo ukazitsi. Ngizo, narendele mahakama ya shetwani, be izo ngizo. Ngapvo wanadamu waliyo duniani pvanu, pvoko wo hambilwa uka bo mdza kudja wenda wa hedji. Bo mba, kudja warenge mapesa wanu wenda wahedji. Wo usubuti wamba ukana, no. Wo hamba kakana usubuti ya hedji. Maana e mwana mmahe kadjalola. E maana e mwana mmahe kadjenda dahoni. Are mdjomba mwele daho, kadjenda daho, are ngudjona haya. Yebo, bo mdzadze. E kodjo kawona hana ndo. Eba ni Mnyezi Mungu ngudjo kahuzise ntsu ya kiyama ukahuloza e mwana mmaho. Iyo ketsi harimwa e masuala, naeleze shiyo, shandzi hauka harimwa e ma question udjo kahuziswa ho kaburini, eka yitilwa yapvo, ukana huloza mdjomba ukudja mloza. Yitilwa yapvo. Ngiyo harimwa e marobuka, yitilwa yapvo. Ngiyo harimwa e manabiyuka, ngiyo yapvo. Ngiyo harimwa e madinuka, ngiyo yapvo. E ngiyo harimwa ze masuala, yo kayitsi. Ayizo, e mapesa haho ngodjo uziswa izo wafanya. E hwandzisho apvo ka, we ngodjo kabatsi loza. Iyo nde mana Mungu aunike mapesa ukahuloza ndo ufanya djau. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ayizo, apvasa inu, ngapvo wandru warenga e hedji, warenga e hedji, waifanya hama, ila nde, waifanya ya sita. Waifanya ya sita, yaani, mpaka mndru alola, hende dahoni, haloze mwana, hamtra dahoni, haloza mdjomba, hende dahoni, halafu mndru arendedje, mndru apiha le pao, hatimizi, hapihe raze, haraze, yapvo wakati wala wadjo kenda hedji, yaani, ye hedji, waitra ya mwiso. Halafu, pvala, e hedji waitra ya mwiso, waitra se fin, ndo mwiso zone. Uka mpaka lola, hende dahoni, haloze mwana, haloza mdjomba, haloza mwana mwanamshe, haraze, halisa, eka sa timizi. Yaani, ila nde ya mwiso. Ila nde ya mwiso. Ila wakati la ngondo hedji, yadja kentsa ndo towe zibwi wo mdjini. Wakati la ngondo hedji, yadjambe hasa timizi pia. Uka halola he ada, hasa fanya pia, haraze, hendo hedji, apvo hasa timu, apvo hangu djudambilo uka shefu, alhadji, notable, guzi, guzi, tsidji, ndo badje, guzi, ati, guzi, guzi, ye notable, guzi, mndru mzeye, tsidji ndo pvinga, yaani, wakati la hasa hatimizi ze swifa. Wakati la yeye ngutimizi ze swifa. Ngutimizi ze swifa. Uka pvala sa afanye raze. Wodjua raze. Harimwa ze ada na mila, ngambe romo raze. Ye raze, wakudosha raze, iyo mndru afanya mashuhuli. Mndru ende dahoni, mndru afanya le pao, hwende dahoni, hufanye madjilisi, eka usaundja dahoni, hutimizi, hufanye mashuhuli yaho pia, hwende dahoni pia zisa, mndru rudi hadja hapva mikate. Hatsindzi mbe, halisa wandru tsena ho mdjini. Yo ambwa nde raze, ngondo wa raze, ade raze. Yapvo usa ngondo usa ufanye mashuhuli zisa, ngondo wapve maele tsena, upihe na mikate, yo ketsundjwa harimwa ada, ye mashuhuli. Yo ngo ulo ukure, ulise wandru mikate basi na nyama uwalise, wambe ukana hasanga, haraze, hasaka, hatimu, no, no, no. Sha pvo ye raze yo mndru kadji, mpaka mndru endo hedji tsena, ngosha disiao, yaani, warenge hedji waitro harimwa ada na mila basi. Apvaha itolwa harimwa za kiislamu. Ila hedji itolwa, uka pvanu mndru ngondo ya hedji ha Mnyezi Mungu. No, waitriya harimwa ada. Ukana pvo eka ulola, huloza, ufanyao, halafu ngwendo wa hedji. Eka usa wende uhedji, ngo udjo, ulise wandru ufanye raze. Wakati mndru pamba hindru alisi wandru, ila mbwa raze. Ko usa ndo hedji, utimizi. Yo nde mana pvoko kaikiri, mndru yafanya mashuhuli, harendo hedji zise, pvatsina ukalisi wandru mba hindru, yo kena ukiri. Yo kaikiri wo kwaifanya, wo kudona wandru wendo hedji, uka mpaka hulalika wo mdji, mpaka hutowa taarifa ho mdjini. Ani kutswenda wa hedji ha Mnyezi Mungu, we kutswenda wa hedji ha Mungu, ngotowo taarifa ho mdjini uka ngwandzo uhedji. Halafu wambiye ye notable uka ngodjo kenda hedji. Wambiye wandru wahe mila na ntsu uka ngodjo kenda hedji. Halafu eka usa wambiya ngweleyo. Ntsika, pvanu kamduna zaba, kamdungo zona, kamtsone, pvanu msiwa hawa kamdjasiwa. Mndru eleya, ngweleyao, pvanu pvasa hedji rendwa ya mila, ketsu rendwa ya Mungu, wakati mndru ngweleyo shahula, mndru alisi wandru, wendo hedji, nguliso wandru, basi eka mndru asalo hedji hadja, mndru ende arengwa tsena, na fidjo, na cortège, na bibibi, na mpimpimpi, bismillahi bwana harusi hadja, bismillahi hasatimize ada complet, masha Allah hasatimize ada, ye magari yo upvahiziwa, ye magari yatrilwa cortège, ye magari yatrilwa mafleur, ye magari yatrilwa mafleur, ye pvanu kenda wa hedji ha Mnyezi Mungu, au pvanu kenda fanya ada na mila Maka. Ye pvanu kenda wa hedji ha Mnyezi Mungu, au kenda wafanye ada na mila Maka na Madina. Badi pvanu ze kweli izo zihambwa ngazo kana nyongo, ngapvo wadjo unerve hawa ndeye, mi ntsina wadje kamra ndeye, mi tsi ndezo hata zidwa zilemewa. Mi tsirendwa nayi hata wandru walemewa, kwano porozi ya hundeya, kwano porozi ya hundeya hata mpaka tsifu. Iyo lazima, wanadamu kwano porozi ya udeya mndru, kwano porozi ya urenda mndru hata mpaka eduna isa. Iyo kwano porozi ya. Ezo ka mndru adezwa mafitsi, lazima rambe ze kweli. Eka mndru adeziwa mafitsi, kapvatsi ukana mndru, na rambe ze kweli za Mngu na mtrume, uka hari rido fwara wandru. Rewadjaziza, ili ridjo doni kwa bahasha, ntsina haja niyo. Hari rifware wandru, riwadjazize, ba hari kari wafwariya riwadjaziza, hari ngamdjoni kwa plasi, ntsina haja ne plasi, mba tsinike hazi ya plasi iyo. Hari rido fwara wandru, ba wakati mndru ngudjo buliwa ze radio, mndru abuliwa ze télé, mndru ado rongowa, ntsina haja ne ze télé izo, ntsina haja ne ze radio izo, wala ntsina haja na matélé, ntsina haja ne ze radio izo. Ukapvo fundi yapvo, karina hubula ze radio za hatru udo rongowa, ba we ngodjo do attaquer wamba ndrongo pvo kwandru kwana udjibiwa. Mi ntswandza mndru anibule radio, ntswandza ze radio za hanyu, ze radio za privé ntsuzitsaha, ze radio za sirikali ntsuzitsaha, ze radio za opposition ntsuzitsaha, ntsina haja nizo, ze télévision za opposition ntsuzitsaha, ze télévision za sirikali ntsuzitsaha, ntsina haja nizo, ze page za hanyu ntsuzitsaha, ntsina haja nizo, wala ntsuzitsaha. Wala ntsuzitsaha, eka mdjo kaudja mdo rongowa, neni kwa condition, uka mndru amba zinu, zinu mndru kamba, ntsuzitsaha. Ntsuzitsaha, uka mndru amba zinu, zinu mndru kamba, ba we amba zinu, kuna ubula urongoa radio tsena, kuna ubula urongoa télé tsena, ntsutsaha ze télé izo, ntsuzitsaha, hata mtsinikaribise. Mtsiparo niparo harimwa ze télé zanyu izo, wala mtsiniparo harimwa ze radio zanyu izo, uka mimi ndjazoweya ufwariya. Ndjazoweya ufwariya mndru. Mi ndjazoweya ufwariya. Ngamdjo amba za Mngu na mtrume. Ntsina urantsi. Hata mpaka rifu. Eka mriuwa ndizo riulwa ha Mngu. Eka mrideya rideziwa ha Mngu. Eka rirendwa nayi rirendwa nayi. Muhimu riwanile dini ya Mngu. Ridailiye dini ya Mngu. Rambe za Mngu na mtrume. Katsina haja. Ayizo mtsiparo nipara harimwa ze radio zanyu. Au ze télé hata mtsinipara harimwa ze télé zanyu. Ntsuzitsaha. Wala ntsuzitsaha. Bana mi ndjazoweya ufwariya. Hayizo ngairisao. Yo aibu. Yo aibu, yo urisa, tsena aibu. Ukapvo isa itrilwa harimwa ya dana mila, yapvo eka mndru kadjafanya ngudeziwa. Yaani eka mndru kadjapiha maele, yalisao mdji, apvo ngudeziwa. Hari pvala ila hedji, ya igobo. Astaghfirullah al-azim, atubu ilayh. Ye kutsona le hadasi. Hari pvala ila hedji, ya igobo. Hari mndru yenda ya hedji, kadjapva maele, yalisao mdji, waptolwa magari, yadja yarenga mndru, yavaziwa na cortège, yadja yazinguzwa no mdji, wandru wasahe mindru, wazingiza wo mdji wambaliya, Alhadji, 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 Alhadji. Hari pvala ila hedji ya igobo. Hari pvala ila hedji ya igobo. Hari pvala ila katsina mana. Hari pvala ila katsina valeur. Yapvo ngudezwa ho mdjini. Wakadja hedji, yekadja hedji za bari. Wakadja hedji, yekadja hedji za bari. Wakadja zidji, kadja zidji waka hedji. Ye wo mdji karidja zidji waka hedji. Wo mdji karidja mbi waka. Ye pvanu hedji. Yitrilwa harimwa ze conditions za hedji. Au ka ze conditions za hedji zo ndraru. Ze conditions za hedji zo ndraru, trois que trois. Ze conditions za hedji zo ndraru. Eya mwando, al-ikhlas. Ngondo wa hedji ha Mnyezi Mungu. Ngotwe niya wende wa hedji ha Mnyezi Mungu. Nde ya mwando. Ngondo wa hedji ha Mungu. Sha kutswenda wa hedji, udjo ubalwa na magari udo zungusiwa. Kutswenda wa hedji, udjo upe maele udo nika wandru wonesa wandru, uka wende wa hedji. Ngondo wa hedji ha Mnyezi Mungu. Numéro 2, أن تكون النفقة من حلال. Eka ngondo wa hedji, ye mali ike ya halali. Mali ya halali. Mali watuma ya halali. Au mndru ya husaidia ya halali. Mali ya halali. Reka uka utsanga, hata uhundre mba mtsango yaho, kapvatsi tabu. Reka uka ufanya hazi, uka ulipvwa hazi yaho, haina mali ya halali. Ngondo wa hedji ha mali ya halali. Iyo nde ya pvili, mali ya halali. Nde condition. Condition ya raru, ya he hedji, أن تعود بعد الحج, ngandzo eka ulawa hedji. Hudja, ushanje. Zila mbi wakanazo, wandru waone, ushanje. Yapvo kweli ulawa hedji, zo nde ze conditions za hedji. Eka ulawa hedji hudja, apva wedje ndo hedji, hudo kantsi pvo place, wekalia wandru. Wefanya calomnie. Tu parles avant que tu ailles au Hajj, tu fais le calomnie, tu parles mal déjà. Après le Hajj, tu changes. Yaani, apvo walawa hedji wahadja, hushanje. Yaani, kutsuka ntsi zila place za ukalia wandru. Ila mvinyo wakahunwa, huziya. Ila bange wakahuvura, huziya. Waka usa wende hedji, lila bange, huziya. Zila zina waka udofanya, huziya, ula udeya wandru no upva wandru sheo, huziya, zila ndrabo no unafiki, no utama fitina, huziya, homanisa wandru, huziya, apvo iyo hedji. Zo nde ze conditions za hadji ambao hadja mabrura. Hedji ya kweli, hedji ambao mabruran, hedji ambao hadjan mabrura. Ngodjo mana hadja mabrura. Ilo tsi gari mdru apashiya, hadja mabrura, iyo tsi avion, kari mdru ngena mapesa arenga avion. Yo wandru ngwatsungo wende Dubai. Avion mdru ngutsopasha yende Dubai. Avion mdru ngutsopasha yende Shini. Avion mdru ngutsopasha yende atembeya. Pvanu hadjan mabrura, hadji ya kubaliwa. Iyo tsi gari ndjema, iyo tsi avion ndjema, hadja mabrura, utreni ya ngondo wa hedji ha Mungu. Ze mali zikaye halali, eka hula hula hudja ushanje. Sha hula hula hudja, uredjeyi pvo place, ngotsokalia. Heni mwanamshe yapvira humrudju. Heni mdru yapvira humkaza ndrabo, humkaza mafitina. Huredjeyi harimwa internet, hwandiso da wandru, hwandiso pva wandru sheo. Huredjeyi hwandiso nwa emvinyo. Huredjeyi hwandiso vura bange. Udamba mi tsi la hedji, ye hedji ndayi. Iyo tsi hedji mabrura, iyo kambwa hedji mabrura. Watukufu, narendele bazi dakika katswandza rilatse, ramba katswandza rilatse wakati hata, mna haramu ya shetwani, nguzisiwa. On va retourner dans le jugement de Shaitan ar-Rajim. Ngaredjeyo harimwa e jugement ya shetwani ar-Rajim ba nguzisiwa. Mna haramu ya shetwani hauzisiwa le suala ya Ibliso, eka uono wandru ngwahedjiyo, huono mdru nguhedji, e ukaje, e ukaje bo shetwani, shetwani hamba uka ye udjuha mo. فيقول الشيطان أكون مجنونا. Shetwani hamba mi udjuha mo. Eka tsiono wandru ngwahedjiyo, mi tsodjuha mo, pvo naona warenga zemali zahawo, wanishinda, wendo wahedji, warenga zemali zahawo, watsouloza wana, watsouloza wadjomba hawo, watsoufanya mashughuli, sha warenga zemali zahawo, wendo wahedji, shetwani hamba mi tsodjuha mo, mi tsodjuha mo, tsi la tse kaseti, umna haramu ya shetwani. فالسؤال الخامس, le question la tsanu. Question numéro 5. Ye question ya tsanu, mna haramu ya shetwani nguzisiwa oharimwa ye question numéro 5. Shetwani nguzisiwa ya Iblisu. Shetwani ngudjo kahuziswa entswa kiyama. Nguziswa pvo bangweni kiyama, uka ya Iblisu. كيف كنت إذا سمعت المسلم يقرأ القرآن؟ Shetwani yehuzisiwa ka, e shetwani hukayaje eka uono mwanadamu ngusomao Qur'an? Ukaufanya. Ezo wakahumfanyia, ukamfanya. Ngapvo wandru wendji watsuka usome Qur'an. Huwazayini watsisome Qur'an. Ngapvo wandru watsukana wakati wasome Qur'an. Ye mana izo ndri bo shetwani wakauzayini wandru, watsidosome Qur'an. Watsidoshilie Qur'an, watsishilie darasa za Qur'an. Ye za barindi, woko, kudakandza mdru yasome Qur'an. فيقول الشيطان، فيقول الشيطان: يا رب أذوب كما يذوب الرصاص على النار. عندما أسمع القرآن، الشيطان يقول، shetwani ngwambo ka, ya Allah, e mana natsuka handza nione mdru yasome Qur'ani, wala shetwani nde wambo, hamba uke katisha mdru ngusome Qur'ani, mi utsentse mhezi ungo, mi uka hama bali au risasi, bali yatrilwa harimwa moro, yitsentse mhao. Wodona mdru yarenga mba hindru ya shaba, mdru yarenga mba hindru aluminium, waitra harimwa moro, halafu yitsentse mhao, yifanyiha wasidi. Bahi shetwani hamba, mimi bo Mnyezi Mungu, e mana pvoko mi tsandza nione mdru yasome Qur'ani, mi tsandza nione mdru wo mi hummenyelea, mi handza nimmenyelee, nimzayini yatsisome Qur'ani, hauka katisha mdru ngusome Qur'ani, shetwani hamba, mi uka mhara naye. Mi kandza nimtsengeleye, mi utabiha swafi, halafu mi uka hama risasi, hama bali, bali yatsentsemha, yafanyiha asidi. Hamba mi tso, eziungo zangu pia zotso tsentsemha. Shetwani ndo wambo, hamba eziungo zahe pia zotso tsentsemha, hamba mi utsentsemha, tsentsemha eziungo, tsitsemtsemha, tsirende hama asidi, hama bali yatso tsentsemha, halafu mi tsika na nvuu, mi usante faible, mi ukantsi pvontsi tsika hama tsitimu, pe mi utimu swafi. Mi tsika na nvuu, mi tsoka ntsi tsi paralysé pvontsi pvala, haizo apvo lazima pvangu nifanye heni zofanya, niwazayini watsisome Qur'an, hauka eka wasomo, wohuntabisha. Shetwani nde wambo, ngudjibu Mungu, ye shetwani ngwambo eza kweli, ye ngwambo emiso ya, ye ngwambo ehaze ya, ye katsina kashima shetwani. Shetwani kapvatsi za ndrabo, ye ntsu ya kiyama kapvatsi ndrabo. Ye ntsu ya kiyama kapvatsi mndru udjo djwambe ndrabo. Mndru nguzisiwa wambe ze kweli. Huzisiwa djibu, réponse. Djibu ze koli, kapvatsi ndrabo, na ramwa shetwani. Ayo shetwani asa djibu ka emana ka uzaini wandru. Watsido some Qur'an, hauka eka haishiya mndru ngusome Qur'ani, ye usante mali, ye ziungo zahahe, zo utsentsemha, yo nde mana pvoko nyi ndo ona, mndru ulo na mazetwani, ulo na mazetwani eka ngusomewa, nyi kamuono ka ye utabiha, nyi kamulona mndru usomewa ulo na mazetwani, ye ushemeza, au kamdja paro ona. Kamdja paro ona mwanadamu ulo na mazetwani, ya mtabishao, ye ndo shemeza, apvo yasomewa ye Qur'an ngusomewa ndo kudosha iyo, kudja paro ona mndru. Na mtsambe kenyi kamdja paro ona mndru ulo na mazetwani, usomewa, yashemeza, utsandza ishiye Qur'an, kudja paro ona, wakati haba ye mashishiyo, kamdja paro ona. Mndru ulo na wala mwanadamu, mwanadamu, sha ngena mazetwani ozungu, neka mtabishao. Halafu, apvo Qur'an isomwao, ukudona, ye urenge mihono, wakati arenge mihono, habaya, katsandza ishiya, ro, ro, tu, ziya, ziya, bango ndraje tutsa, wakati uko tsandza, ngwandzo msomeye, ba, ha, usuntsu tsawa. Kamdja paro hisondo madawa. Yaani yo mfano ili mwanadamu yarambuwe uka shetwani kweli kadja ba ndrabo ya. Shetwani kadja ba ndrabo. Shetwani ngudjibu ze kweli, ngudjibu vérité. Hauka si uziwona duniani, wakati mwanadamu ngena mazetwani, mrende ngusomo ye Qur'an, handiso tawo. Ye wala musomewa Qur'an handiso shemeza. Ye rama hiyo, kungutabiho. Ye katsandza shi ngutabiho, haba ye mashishiyo. Hata pale, ye. Halafu namba, baya, baya. Kudesha wakati amba, baya Qur'an iyo, baya Qur'an iyo. Hau, ziya Qur'an iyo, ndo sho wo wanadamu. Wadunga baka ziya, ziya, ziya Qur'an iyo, ziya, ziya, ziya. Hau kabala asana nde ha shetwani. Mwa shetwani yekandza ishe Qur'an. Shetwani yekandza ishe Qur'an. Yesha Qur'an ibuliwe tsoba, baya, baya, baya. Ngapvo wanadamu mazetwani. Ngapvo wanadamu pvao wandja mazetwani. Ye watabishao, woko ye shetwani. Ketsandza ishe Qur'an, ila nde shetwani, nde tsandza ishi. Sha yeye hadjwandza ishi. She shetwani, nde itabihao. She problème, ngapvo wanadamu mazetwani. Ngapvo wanadamu pvoko wesha Qur'an ibulwa dahoni, wo utabiha zéro. Eka watso ishe radio itrilwa Qur'an. Waisha e télé mndru atra Qur'an. Ye ordinateur mndru atra, wo utabiha hata, wambe ishiya. Wakati Qur'an, ye. Ni wakati Qur'an, ye. Wani kasina toko zindji, ye. Katsoranga lo mpira. Wani kasina filmu. Wani kasina série. Ngapvo wanadamu pvoko, wo wanadamu sha wo hama shetwani. Yaani, eka wesha Qur'ani, ngesomwa ho dahoni, au darasa ya dini, ibuliwa ho dahoni, wo utabiha hata, wotsoka hama shetwani, yaani, wotso faiblesse, rrrr, wotsoka hama ila bali, au risasi, yatrilwa harimwa mndro, ya sidi, rrrr. Wanadamu ngwao, wanadamu walo mazetwani, watsishe hubula Qur'ani, watsishiliye hubula darasa, ya ajali yahao. Ye sumu yahao, watsihuone hubuliya Qur'ani au hubula darasa. Yapvo wo ndo umani. Wo ndo umani wahaho wenao. Eka wadodja hundre ordinateur hubula darasa ngwaishiyo, yapvo, ai! Nikamtsina mbarongo itso tsi darasa. Ai! Pvanu nyinyi kamtsoeshele maesha. Ai! Ipvanu nyinyi baya ordinateur iyo, baya. Ngombe ya baya. Halafu, ye uka hama bala, ye tso yu, tu, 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 ye utremble, hari ndidja, uka bala sarende ha shetwani mwanadamu. Minal jinnati wan nas. Hasarende ha shetwani mwanadamu, katsuhandza ishile Qur'ani, hauka Qur'ani, ye humtabisha, ye mawaidha, ye humtabisha, ye kandza ishe mawaidha, ye kandza ishe ndrongo za Mungu, hauka, ye utabiha, hauka rende ha shetwani. Ilo nde question numéro 5. Mna haramu question numéro 5, shetwani hauzisiwa, ukana zabari ndrini bo mna haramu wa Ibilisa wa shetwani, pvoko we kwandza wishe Qur'ani, pvahamba ukana e maana yaka uzaini wandru, watsidwe ishile Qur'ani, ne ze ndrongo za Mungu, hauka yeye, ye utabiha, ye utsentsemha, ye tsoka hama sidi, hama bali yatrilwa harimwa mndro yatsentsemlwa, yo humdéranger swafi, pvahe nde maana yaka uwa forcer, yaka uwazaini, watsido soma ye Qur'ani, wo shetwani amba. Question numéro 6. Nde question ya tsanu. Question numéro 6. Mna haramu wa Ibilisa, shetwani nguuzisiwa. Na mpartage video yinu haina mwanadamu yadjuwe e jugement ya shetwani. Haina mndru ngandzo yadjuwe mahakama ya shetwani ezidjoka humhundra, ne ma question yadjoka huzisiwa, no msindano yadjoka hutowa tsi hale yapvo yandzo upvahe wandru. Pvanu ngudjoka utowa msindano. Mna haramu wa shetwani ngudjoka utowa msindano wahahe wa qualité ngwandzo apvahe wandru. Na rishili, yinu video yandzo mwipartage. Haina mndru na ipartage o mahala pia. Mndru apartage wandzani no mndru yadjuwe mna haramu wa shetwani. Eka mndru katsudjuwe adui, yo danger. Eka ngondo ware mpira, ngondo ware match, kutsudjuwa ye équipe ila urowe niyo, yo danger. Ngandzo usome, u étudier équipe adversaire. Eka ngwandzo ushinde. Yinu darasa muhimu. Yinu darasa très, très, très important bo wanadamu. Hauka pvo déjà mndru asadjuwa ze points zahe adversaire. Ya pvanu mndru ngudjuwe ze points za adversaire. Inu darasa ndzoni mwanadamu yaitowe tswani. Yaishiye jugement shetwani yadjoka uzisiwa. Neze ndziya yaka upvira duniani. Neze stratégie zahahe yazidjuwe. Ili mndru yadjo udjuwa. Apvo ngodjo shindwa, ngondo ware mpira ya entraîneur ye ukantsi, hapare ekipu yahe, warenge filmu ya mpira. Uzise wandru wadungo ra mpira woni. Uzise ma entraîneur wa mpira woni. Uzisa, pvanu mi tsika urura mpira mimi. Mimi fundi wakati naka Egypte, naka usoma Misri Egypte, mi nda mi naka goli wa he ekipu ya Komori, mimi. Enamna unionao mimi fundi mimi. Uzise wandru ngwadjo hambi. Uzise wandru raka usoma pvwadzima ngwadjo hambi. Ngasina wandru wendji raka usoma pvwadzima. Wandru wendji raka usoma pvwadzima. Uzise wandru naka mi na wa Egypte. Tsidoka Hayul Ashir. Basi wakati naka Egypte naka usoma ho Azhar Sharif. Wakati naka usoma Egypte, Misri, Azhar Sharif. Mimi, mi nda mi naka goli wa mpira wa he ekipu nationale ya Komori Egypte. Haina ntsi, haina ntsi, haina ntsi ya olona na zone Egypte, wa ukana ekipu ya mpira. Haina ntsi, ngapvo ekipu ya Nigeria, ngapvo Tanzania, hauka edunia ngiyo iho. Ze ntsi pia ngwasomao iho. Haizo wandru ngapvo waka terrain nkuu, wa uka ze ekipu, nde ze ekipu za he ntsi. Basi ye ekipu ya sélection ya Komori. Yaka uharimwa ya université Azhar Sharif, mi nda mi naka goli yapvo, nda mi na motro ambwa Ghulam Moroni. Mi nda mi naka goli, nda mi na motro ambwa Ghulam. Na pvo tsika mhodari wa uzingara penalty. Yo uzise wandru, apvo ntsu djiswifu. Tsika mhodari wa goli. Mi tsika mhodari wa goli, tsika mhodari wa goli. Yo hata kati si Komori vacances, tsidorengwa goli opvwadjao. Tsika goli wa he ekipu yaho Madjenini. Tsirengwa, hata tsiwahi tsila likwa nende nake goli ho stade Bomer. Tsiwahi tsiparo, nende narehi. No tsiziya, tsaba ntsu tsaha. Mi mndru wa dini, msomeso dini, nde yazangu somesa dini. Apvo kati zi vacances murengwa, wala joueur mhodari. Goli. Idjo kati ndolipvwa na mapesa ba ntsu zitsaha, ntsu tsaha ugoli, wala ntsu tsaha ndolipvwa izo. Amwandzo nikene dini, ndoeleze dini, nesomese dini. Haizo, basi uzise ma entraîneur ngwadjo hambia uka, eka ngondo ware mpira wena mndru, mndru renga video, mndru hawono ekipu adversaire, uwono ze points faibles zahao, mndru angalia fulani wala nde attaquant wahao, fulani wala nde djao. Yapvo ngandzo urifanya hata rizie attaquant. Yo nde namna mndru adjoka ushinda. Mndru ndo harimwa match ngandzo usome ye adversaire. Uka ngwaona attaquant fulani na fulani. Yapvo ngandzo urifanya stratégie rizie attaquant ola. Pvala ye point faible yahao nde milieu. Yapvo ngandzo ye milieu yahatru ri renforcer. Hau ngandzo ye défense yahao nde problème. Ngandzo sisi ri renforcer ye attaquant, ripvunguze ho dingoni. Yo pia haizo shetwani Ibilisa, eka ngarandzo rimshinde, na rishiye e jugement yahahe inu. Ridjulizo wana ne ze famille no wandzani, ye masuala mna haramu ya Ibilisa uziso ntsu ya kiyama, ili ridjuwe namna ya pvirao, ya rangamizao. Ridjuwe namna yakaya duniani, ili ridjo uvuka pvatru. Haizo question numéro 6. Ye question numéro 6, ya mna haramu wa shetwani Ibilisa, ngudjoka huzisiwa. Naam. Shetwani Ibilisa nguuzisiwa. Question. يا إبليس، كيف كنت، يا إبليس، كيف كنت تمنع الناس عن الصدقات؟ Shetwani nguuzisiwa. Ya Iblis, ebo mna haramu wa shetwani. Ebo mna haramu wa shetwani. Mna haramu wa shetwani. E ukauziya wandru dje watsitowe swadaka. E maana wakauziya wandru watsitowe swadaka bo shetwani. Wakauzaini wandru, watsidotowa ze swadaka, mndru atsikubali asaidiya mwananya, atsikubali asaidiya msihiri, atsikubali asaidiya madrasa, atsikubali asaidiya mndru wa dini, atsikubali asaidiya mndru tabiho. E maana wakauziya o wanadamu bo shetwani Ibilisa. E maana wakaufanya hazi iyo bo shetwani, wakautriya wanadamu uzaini wandru, watsidotowa ze swadaka zila za barindi. Wawatriniya wagarde ze mali zila. Watsodoziye hawela raha, wenda wetembeya, wehula nguo ndjema, na magari mema, na ula shahula shema. E maana wakauwazaini, watsidotowa swadaka ndri. E maana wawazaini, watsidotowa swadaka ndri bo mna haramu wa shetwani. Ishe question ya shetwani. Shetwani réponse ngudjibu, hauzisiwa ngudjibu. فيقول الشيطان: يا رب، فكأنما يأخذ المتصدق المنشار، فكأنما، نعم، hamba فكأنما يأخذ المتصدق المنشار فيقطعني قطعتين. Subhanallah. Mna haramu ya shetwani ngurambiyo ukana, ngudjo kaudjibu yambe uka ya Rabbi. Emana nakauziya wandru watsidotowa swadaka, nakauwazaini watsodoye he mna riali welandro wenshindro watsitowe swadaka, hauka eka mndru hatowa swadaka, ye uka hama harenge msimanyo, hanipasua mbili mbili, mi tso paralysé bo Mnyezi Mungu. Shetwani nde wambo. Yaani eka ono mndru hatowa swadaka, shetwani, ye uka hama, pvala wewe watowe swadaka, ngawe hama hurenge msimanyo. Ntsudjuwa mndru amba dje msimanyo shifarantsa, comment on va dire msimanyo en français, ou comment on va dire shindzuwani ngarudjo amba dje ushimaore ushimwali msimanyo. Basi shetwani hamba eka mndru hatowa swadaka bo Mnyezi Mungu, mi uka hama pvala mndru harenge msimanyo, o msimanyo ula, mndru hanipasua mbili mbili, mi tsolala pvontsi tsi paralysé mi tsidisa. Haizo yo huntaabisha, hauka mi tsoka hama tsipasulwa mbili mbili. Naam, hamba mi tsoka hama tsipasulwa mbili mbili. Basi yo nde mana bo Mnyezi Mungu, nakauzaini wandru, ulamba riyo hambwa tsidji yunsi, ulamba tsidji nsi, ulamba yo hambwa munshari, yaani munshari, al-minshari, minshar. Al-minshari nda ila msimanyo ila, ila mndru ako ukupe ile. Haizo, ulamba rise maore, eshi maore, yambwa minshari, eshi arabu, minshar. Mndru harenge al-minshari, al-minshari, munshari, minshari. Msamwelewa we? Naam. Ya al-minshari, nde msimanyo ila. Mndru ako banga botsola mba kadjelewa, nde munshari, yambwa msimanyo. Eshifarantsa ngamdjo udjuwa nyinyi, nda ila mndru ako pasua. Hau mndru harenge kazari mwa mri, brrr, mndru hapasua o mri. He. Basi mna haramu wa shetwani. Ndelo atsidji mshari, yambwa atsidji mshari, almuhimu. Naam. En français, ulamba yambwa c'est manuel, tsidji c'est manuel. Ntsudjuwa ndo manuel, ndo ulamba si, yambwa si, tsidji si. Naam. Haizo, tsudjuwa latso wakati. Shetwani hamba ukana. We mna haramu wa shetwani nde wambo ukana. Emana yakauziya wandru watsidotowa swadaka, hauka swadaka, yo, yaani, yo hutsompasua mbili mbili. Yo uka hama mndru, wala utowe swadaka, hama harenge msimanyo, hampasua mbili mbili. Halafu shetwani ngudjo karuda uzisiwa, ya Iblis, walima ya Aba Murra. Eza bari hindrini, woko eka mndru hatowa swadaka, ye uka hama harenge msimanyo, haupasua mbili mbili. Walima, eza bari hindri bo mbaba nyongo. Hauka harimwa wana wa shetwani, ngapvo mwana uparwa Murra. Mzishiya harimwa e darasa yapvira ila, mwishiya harimwa e darasa ila, e darasa yapvira yahe o wana wa shetwani, ne ze hazi zahao, ne mazefu, basi harimwa o wana wa shetwani ngapvo uparwa Murra. Yaani Murra emana apvo nyongo, nyongo. Basi shetwani ngudjo uzisiwa, walimadha ya Aba Murra? Ebo mbaba nyongo, oke mwana he mdzima paro nyongo, e mwana mdzima paro nyongo. Walimadha ya Aba Murra? Ebo mbaba nyongo, bo shetwani mbaba nyongo. Emana pvoko we uka hama hukaziwa minshari, hukaziwa harimwa mshari, hukaziwa msimanyo upasulwa mbili mbili za bari hindri. Fayaqulu Iblisu al-la'in, shaytanu al-la'ini, ye ngudjo kahamba ukana, ya Rabbana, ebo Mnyezi Mungu mtukufu, emana niko utabiha, tsika hama tsipasulwa mbili mbili, eka tsono mndru hatowa swadaka, fa inna fi sadaqa fihi barakatun fi mali, wa fi barakati hijabun minan nar. وفي الصدقة يدفع البلاء، يدفع عن البلايا. Shetwani hamba uka emaana bo Mnyezi Mungu, naka utabihe katsono mndru atowa swadaka niko ufanya tsitowe, niko uka hama tsipasulwa mbili mbili, emaana bo Mnyezi Mungu, ndo ukana swadaka yo udja na baraka, eka mndru atowa swadaka, ye mali ila yo ukana baraka, ye mbapvi yabaki yo ukana baraka, Mnyezi Mungu we humnika mandrwadji, tsibahi, eka mndru atowa swadaka, yo uprotéger mndru no mndro wa jahannama, tsibahi eka mndru atowa swadaka, yo uhifadhwi mndru ne mabaya, tsibahi eka mndru atowa swadaka, yo udja na unono, yo utsongeza mndru lo mwade ho dahoni, hapvono, haizo bo Mnyezi Mungu, emaana ya ndrongoo yo yaka huntabisha, ukanizaini wandru watsitowe swadaka, hauka pvo ngwadjo urwa huri no mndro, ngwadjo uprotégewa no mndro, yapvo ngwadjo enda watolwa eze tabu, ngwadjo uhundra unono, ngwadjo uhundra baraka, yapvo satsi, yapvo tsi baka miche, yapvo shetwani mtsudjo ko baka miche, yapvo shetwani mtsudjo kenda mndro na miche, yapvo mi ntsina kahundra mndru yanimiliye bo Mnyezi Mungu. Haizo apvo nde maana naka ufa, ola shetwani nde wambo. Mnyezi Mungu, shetwani ngudjibu. Ngwambe Mnyezi Mungu, emaana naka uzaini wandru watsitowe swadaka, watsidjo kana baraka ze mali zahao, wadjo hundra maesha mema, wadjo nlawa mi shetwani. Watsudjo kana baraka, watsudjo protégewa no mdro wa jahannama, au ka swadaka yo protéger mdru no mdro wa jahannama, yawe ka wa protégewa no mdro bo Mnyezi Mungu. Yapvo, ishetwani mtsudjo keda mdru na miche, Iblisa mtsudjo keda mdru na miche. Yapvo, tsi ndjine djodjuani warentsi, lazima pvangu warentsi ye swadaka. Yapvo, o wade ngwadjo upvona, au ka mdru utowa swadaka, ye mwade yo upvona. Mtrume nde azamba, داووا مرضاكم بالصدقة. Ika ngawe na mdru ulo mwade dahoni, wandru utowa swadaka. Iyo nde mana wawade za ntsu zinu, watso upvona. Wandru ngwatsungo enda malapitali hata kwatsu upvona, pvoko ngwao mabakhili kwatsu towa swadaka. Mdru ngwaona mwade dahoni kwatsu turu kwatowa swadaka. Kwatsu turu kwasaida mdru mutabihu. Kwatsu turu kwasaida msihiri. Kwatsu turu kwasaida madrasa. Kwatsu turu kwasaida mwananyawo. Kwatsu turu kwasaida mdru wa dini. Kwatsu turu kwasaida mdru yatimu. Kwatsi, izo, na watsungo latse mapesa malapitali. Wende hula na lizili wadjao. Wende hula wali wadjao. Ngwatsungo rume mapesa yawo harimwa lapitali hata kwatsu towa swadaka. Nde mana Mtrume yamba ukana eka nganyina mdru mwade ho dahoni, wandru utowa swadaka. داووا مرضاكم بالصدقة. Na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Haizo shetwani yambe za kweli. Shetwani ye clair. Shetwani ye kaudjwamba ngudjibu eza kweli. Shetwani ye ngudjibu eza kweli. Hambia Mungu eza kweli ukana, e maana pvoko mi uka hama tsipasulwa ni msimanyo ika mdru atowa swadaka, hauka mdru wapvo ngodjo muhifadhwi no mdro, ngondo mbariki maesha yahe, ngondo mnike unono, na pvo mi ntsutsaha ze ndrongo izo pvo Mnyezi Mungu mdru wazifanye, ntsutsaha nende mdro na miche mi shetwani Iblisa, lazima ndunge mi nao, pvangu tsi wazaini watsitowe swadaka, pvangu tsi wandjia. Watsitowe swadaka, waheze mali izo, wado plane wele basi. Haizo shetwani hadjibu eza kweli. Na rendeleze habari. Na mdjo risamihi. Na harimwa shetwani question numéro, risaridje oharimwa numéro 6. Ngarendao. Halafu ngarendao oharimwa e question numéro 7 ya mna haramu wa shetwani. Question numéro 7 ya mna haramu wa shetwani. Shetwani ngudjo kauziswa tsena, من الذين أتعبوك؟ Ya shetwani Iblis, o wandru waka uhutabisha duniani. Wandru hindri, o wandru wa utabisha swafi duniani ndo pvi nando. Shetwani ngudjo amba الأنبياء والصحابة. Ngudjo amba wandru wanitabisha swafi bo Mnyezi Mungu duniani, nde mitrume ne maswahaba wa mtrume. Nde mitrume ne maswahaba. Wao wo wanidéranger swafi, wanitabisha. Hauka wao tsipvirize ndzia pia hata tsiheya mvi. Shaitswa shanga miya djumotso wadungani wa zainata, wanitabisha swafi. Wao tsangamiya, tsangamizo muluku. Na harimwa shetwani. Ye shetwani ye ngwambo eza kweli. Ehe. Ye ngwambo eza kweli mna harimwa shetwani. Shetwani shintsi hindru, wayastahiki kweli adhibiwa shetwani, wayastahiki. Shetwani uzisiwa, hamba ukana yeye, o wandru waka humtabisha duniani, o wandru wamnika souffrance duniani, wampotezizwa wakati wahe duniani, nde mitrume ne maswahaba. Halafu ngudjo rida vumbuka, no harimwa maswahaba, surtout Abu Bakr Siddiq, na Umar ibn al-Khattab, na Uthman ibn Affan, na Ali ibn Abi Talib, wao wanonesa, wao waniheza djoto. Wao, na harimwa shetwani ngudjo kamba uka wao wamheza djoto. Shetwani ngudjo amba, wao waniheza djoto. Umar ibn Khattabi, hata mi tsutsu andzani, wala shetwani nde wambo. Shetwani ngwambo ka Umar ibn Khattabi, ye, shetwani amba weye katsuandza hata tsumtsengele. Abu Bakr Siddiq. Eba Uthman ibn Affan, amba wata mi tsoka muhara watsengela yo hali. Hamba Ali ibn Abi. Shetwani, hamba o wandru wamdéranger, wamheza madjifiri, wamheza mvi duniani swafi, nde mitrume, ne maswahaba, wao, wamheza mvi swafi. Wamheza djoto swafi. Mna harimwa shetwani aridi nguzisiwa suali. Ya shetwani Iblis. Pvanu apvasa zembi wafanya. Waharaya usujudiya Adamu. E ngodjo kamba dje we mdru watsu sujudiya Adamu bo shetwani. Pvanu apvasa bo watukufu indo wakati ridjo kauona uka shetwani shintsi hindru. Mna harimwa shetwani ngudjo kotowa o msindanu. Shetwani ngutowa o msindanu wahahe. Ngwandzo apvahe wandru wadjuwa humdunga hwenda mdroni. La hawla wala quwwata illa billah. Shetwani uzisiwa ya Iblis. E ngodjelezo dje, nawe ngodjo kahenda mdroni, Engodjelezo dje bo shetwani. Bo Ibilisa, nguziswa ntsu ya kiyama shetwani, ngudjo uziswa ka engodjelezo dje. Zembi wafanya, waharo sujudiya Adamu. Mnyezi Mungu hamba usujude Adamu haraya. Zembi izo hwende huzaini wandru. Wandru wafanya nayi hata leo inu ngondo harimwa le bala Mungu. Engodjo adhabu wandaliwa leo. Engodjo le baya udjo kenda waliwone leo. Shetwani ngudjo djuse mihono ambe, ya Rabbi. Ya Rab, wende muadilifu. Ya Rab, we kwamba ndrabo. Ya Rab, wende mwinyi ujuje haki. Ya Rab, we uhukumu ye kweli. Ngamina demande yahangu bo Mnyezi Mungu. Hauka wende muadilifu, wende wa kweli bo Mnyezi Mungu. Na mwisho msindano wa shetwani mna haramu abuja. Shintsi hindru shetwani. Eka mndru ambilwa ukaya shetwani mndru na heusiu. Shetwani shintsi hindru, mna haramu abuja shetwani. We mna haramu abuja adui. Pvo yasa yadjuwa ka ngwendo mroni. Hasa djo uka izo yafanya halaaniwa. Hasa djo uka hasa haundru laana. Hasa ngwendo harimwa jahannama. Basi ngudjo kambiya Mungu ka ya Rabbi, wende muadilifu. Ya Rabbi, wende mwinyi hukumu ye haki. Ya Rabbi, wende wambe, wende wambweza kweli. Ya Rabbi, we mtukufu. Ngamina demande nitsahao. Shetwani ngudjo ambilwa amba, engwandzo endi bo shetwani. Habari shi. De jugement ya kiyama, engwandzo endi bo shetwani. Shetwani ngudjo amba, ya Rabbi, ngamina ndrongo ndraru bo Mnyezi Mungu. Eya mwando nitsahao. Eya mwando bo Mnyezi Mungu. أنت قلت لي أن أسجد لآدم ما سجدت. ولكن أنا ما رفضت أن أسجد لك، أن أسجد لك. ففيه ناس رفضوا أن يسجدوا لك. فكيف هؤلاء يعني؟ Shetwani ngudjo ambiya Mnyezi Mungu, ya Rabbi, mimi hunambiya nisujudiye Adamu. Tsiharaya mwanadamu, tsiharaya shiumbe shaumbwa hama ndami namsujudiya. Ibulisa ngwambweze kweli. Shetwani ngudjo ambiya Mungu ka mimi, tsihara nasujudiya Adamu. Hauka Adamu, wo haumbwa, hama nde namna mimi Ibulisa, naumbwa. Sha ndja haraya nahusujudiya bo Mnyezi Mungu. Shetwani ngwambiyo Mungu clair, ngwambo bo Mnyezi Mungu mtukufu. Mimi tsiko harimwa wandru wakahusujudiya bo Mnyezi Mungu. Tsiko harimwa wandru wakahuabudiya bo Mnyezi Mungu. Tsika mi ne malaika, rikaufanya ze amri zahaho, rikautowa ze amri zaho. Sha ye foti nafanya, tsiharaya nasujudiya Adamu, hauka isho shiumbe hama ndami yaumbwa, pvahe Mnyezi Mungu hunlaani. Pvo nahare amri yahaho, natsusujudiya Adamu, hunlaani mi shetwani, hwamba ngamwendo mroni, tsikubali. She question yahangu ya mwando bo Mnyezi Mungu nandzo nihuzise. Wo shetwani. E wanadamu, waharaya uhusujudiya wewe bo Mungu. Ewa wodje. Ewa wontsudunga mi nawo haudje, wao. Shetwani ngu déclare, nguziso Mungu. Ya Rabbi. O wanadamu, waharaya uhusujudiya wewe. Waharaya swali. Watsuka handza waswali wahusujudiye wewe. Mimi tsihara nasujudiya Adamu. Sha ngapvo wandru waharaya uhusujudiya wewe Mungu. Wambilwa waswali waharaya. Wamba kwatsuandza wahusujudiye. Waharaya uhusujudiya. Shetwani ngudjo amba mi bo Mungu ndjahara uhusujudiya. Sha tsihara nasujudiya Adamu. Sha ngapvo wanadamu, wao waharaya uhusujudiya, wao ngwao pvanu bangweni kiyama. Eyapvo wandru waodje. Wao ntsu wapvaho msindano nadunga mi nawo haudje. Ni wapvaho msindano haudje. Wao ni wapvaho msindano ridungane. Hau yapvo wamtsoenda miche, na mimi tsihuabudiya bo Mungu, tsihusujudiya, sha ndja sujuda Adamu, ewa hara wahusujudiya dje. Ni watsahe, uka ngwao pvanu bangweni kiyama ngwao wendji. E ni watsahe, ni wapvaho msindano, nidunge mi nawo haudje. Na haramu shintsi hindru. Na haramu ya shetwani maluni. Shetwani maluni sha yenge na haki. Ye ngudaye zahahe yeye. Sha mna haramu woyi shintsi hindru shetwani. Mna haramu ya shetwani maluni. Aibo, woyi kweli hastahiki ya ndo parwa shetwani. Woyi hastahiki ya parwa shetwani. Sha ye ngudjelezo. Shetwani, ye ngudjelezo, ye ngudjibu, ngudjibu ze kweli. Ye katsuamba ndrabo shetwani. Shetwani katsuamba ndrabo. Ye ngudjibu ze kweli, ngudjidailiyo hosoni mwa Mungu, ngudjidailiyo bangweni kiyama, ngudjidailiyo. Ye katsindisha, ndo tsoka ye adui swafi. Ye katsutsaha yende mroni wa yeshe. Yo ngiyo hata pvasa, ngapvo wanadamu pvokao, ze roho zahao zo mbi, eka hundrwa ni mbi, ye tsuandza wandru piya hundrwa ni mbi. Ngizo hata pvasa, ngapvo wandru pvokao eka hundrwa ni uwade, Haswani sida, yetswandza asumpize wandru e sida. Ngwawatapvasa. Madama hambilwa ngena uwade wa sida, yapvo ye ukusudi, hadorongo wanashe, ye ukusudi, harenge wanaume, ili yatso wasumpiza ye sida. Wandru ngwawatapvasa, eka hundrwa ni uwade, ngutswandza atso sumpiza wandru, o uwade wa. Ilo kafa, mna haramu wa shetwani, awono ka ye ngwendo mroni, sha katsutsaha enda yeshe. Hasa handiso jujewa, risa rimwelezane ma question randzo mwandoni. Rimwelezane ma question shetwani akahuzisiwa, myadungu pvanu, un, deux, trois, mdunge ma question, mtsodunge ma question. Hayizo ngapvo wandru pvoko dekeli, eka hamana ne mdrume, apvo basi, katswandza pvwake mdru ake ne mdrume tsena. Apvo yetsondjia hamanisa, hayina ulo ne mdrume, uwamani. Wandru ngwawatapvasa. Wandru pvokawo wadungwe fikira shetwani yokana, katsu hundrwa yeshe le kafa. Le kafa ledja pvo ngwaisho piya. Ukana randzi hamana ne mdrume, yapvo basi kana usiuha, yapvo yetsondjia hayina ulo na mdrume, yawatrine mafitina, yawamanisa. Au hayina ulo na mdrumshe, yawatrine fitina, yawamanisa. Madama yeye, hamana ne mdrumshe, au hamana ne mdrume, ya basi, apvo natsondjia, yamenye, basi. Hayizo mna haramu wa shetwani, ha déclaré yo. Baanda pvo, ilo ndele suala la mwando shetwani yadjo kahuzisa. Shetwani hahuzisa le suala la mwando ilo, ukaya Rabbi, o wandru wawo niwapvahe o msindano. Shetwani ngena msindano, habe niwapvahe wo msindano, niwakaze shampa, niwakaze ze alama, uka wanu ngwadjo kahundunga, hwenda harimwa e jahannama, hau Mnyezi Mungu wawe, ngotsodjo kahambiye malaika direct wawabaliye, hau wandru wawe niwatsahe, ba ngamina ze alama zahawo, niwapvaho msindano. Shetwani ngwandzo adjoka, niwapvaho msindano, nidunge mi nawo, au ngodjo kahambiye malaika wawabaliye, wanidunge henda mdroni. Shetwani nguziso. Suala ya mwando, mna haramu wa shetwani, hatrende hauzisa. Baanda pvo, harida uzisa suala ya pvili, ngudjo kahuzisa suala ya pvili. Enda, فيقول الشيطان: يا رب، إن لي جنود وإخوة وأصحاب وأهل. Shetwani ngudjo amba ya Allah, pvanu ngamina wanama, ngamina wandzani wangu, raha nedjendo harimwa le baya. Pvanu ngaridjo kawona adhabu shetwani adjo kaunikiwa. Ya adhabu shetwani adjo kaunikiwa, ngaridjo kawona uka mna haramu abuja shetwani. Lazima aoneswa utungu. Lazima aoneswa kafa shetwani. Shetwani le suala la pvili ngudjo amba ya Allah, ewe Mnyezi Mungu. إن لي إخوة وأصحاب وأهل وأحباب. Shetwani ngudjo amba, pvanu bo Mnyezi Mungu le suala la pvili. Pvanu ngamina wandzani wangu. Ngamina wanama. Ngamina madirecteur wahangu. Ngamina maministri wahangu. Ngamina maconseiller wahangu. Ngamina owanama. Tsika utsahau Mnyezi Mungu unike ruhusa, niparo wandru wawo, ili wadje wanimiliye pvanu, yanirihime shele, ika ngodjo kaunipveha mdroni, au kamzudjuo, ili ndjo udunga no wanama wawo, no wandzani wangu wawo. Hayizo tsidjo tsaha pvo, ula shetwani nde wambo, shetwani, ngwambiyo Mnyezi Mungu ka ya Rabbi, pvanu ngamina wanama. Ngamina wandzani wangu, ngamina wanama, ngamina madirecteur, ngamina maconseiller, ngamina wandru wahangu, woko rikahandzana duniani. Tsika uwandza, waka unandza. Warije waka unandza, tsika uwandza. Rimiliana kiunanya. Rikana unanya duniani. Rikana uwandzani duniani. Rikana una, rienshi pvadzima. Wandru wawo bo Mnyezi Mungu tsika utsaha unike ruhusa, niwapare, wadje nihime mi nawo, isheleye ka ngarendawo, harimwa wo mdro, isheleye wake karibu nami. Yaani watsidjoka hule, wadjo homo, yetsika ireka tsidunga mi nawo direct. Shetwani ngutsaho ze demande zahe, shetwani nguziso Mungu. Nguziso Mungu ka, yetsika ireka tsiwapara, hawo wandru wawo Mnyezi Mungu, ngodjo kahambiye malaika, ekesa wajujewa, wahukumlwa, ye malaika ngwadjo wabaliya, wadje mdroni, hau niwapare, wadje rihime pvwadzima, ili niwaranje, ishele watsidjo tabiha, ili niwalekezize pvanu, niwaoneso pvahanu wadjo kaunidunga. Shetwani nguziso. Shetwani ngudjo amba, ya Allah, e bo Mnyezi Mungu. E jugement shetwani ngendao. Mna haramu wa shetwani shintsi hindru. Woyi mna haramu abuja shetwani. Shetwani ngudjo amba, ya Rabbi, e bo Mnyezi Mungu. الكذبة اخترقتها. أنا أول من كذبت. وأنا أول من حلفت بالله كذبا. فكل الكذابون وكل الذين يحلفون كذبا فهم أصدقائي أريدهم يا ربي. Shetwani ngudjo amba, ya Rabbi, bo Mnyezi Mungu mtukufu. Yo nde jugement ntsihu ya kiyama, shetwani nguziso jugement. Shetwani ngudjo amba, ebo Mnyezi Mungu mtukufu, naramwa shetwani shintsi hindru. Mungu namwangamize shetwani. Shetwani shintsi hindru, naramwa Ibilisa. Shetwani shintsi hindru, yapvo wasa wendo mroni kutsuhenda. Ye pvanu wanadamu wahurende djetse. Naramwa shetwani. Ye pvanu apvo wazaini wandru duniani kazidjesa. Sha uridi hende pvangwe ni kiyama tsena. Hwende ngotsotsotseya. Hwende ngotsotra shime. Hwende ngotsotra fidjo. Wetra sukari na ndjizi. Ili wandru watso udunga. Mnaharamu woyi uriyenga shetwani. Mnaharamu wa shetwani uriyenga. No. Ndjaparwa na mwanadamu uyengo mndru yatrenda shetwani. Aibo. E pvanu pvo duniani waripoteza. Duniani pvo warangamiza. Duniani pvo waribabaisa ne dunia. Duniani pvo waritra fikira ta wandru wadiwaza Mungu. Wandru wadiwaza omwiso hawo. Kazidjesa. E pvanu e madhambi yahatru yakadjesa yapvo. Sha urudi tsena. Hwende pvo pvangwe ni kiyama bo shetwani. Hwende ngo jugé pvo pvangwe ni kiyama. Ngotsorudi weritra pvo hari. Ngorudi tsena weripara, Mungu narihifadhwi ne bwana woyi, ba shetwani shintsi hindru. Mungu narihifadhwi na shetwani. Mnaharamu wa shetwani ngudjo amba, ya Rabbi. Ya Rabbi. Al-kidhba. Ngudjo amba, ya Rabbi. Shetwani ndo wambo, ngudjo amba, ndrabo. Shetwani ngwambo ndrabo, mi nde nazitunga duniani. Na ulapva ha ndrabo, mi nde nazitunga duniani. Shetwani ngwambiyo Mungu ka, ya Rabbi. Ngoni jugé leo ntsihu ya kiyama. Ndrabo, mensonge, hwamba ndrabo, shetwani hamba mi nde nazitunga hwamba ndrabo. Ndrabo tsizitungu duniani, shetwani ngwambo. Na ulapva ha ndrabo, hamba mi nde nazitunga. Shetwani ngwambiyo Mnyezi Mungu ka, ya Rabbi, laqad kadhabtu ala Adam. Tsambiya Adamu ndrabo. Tsamba nganimniko conseil yale le tunda na zila ndrabo. Hamba mi nde mi natunga hwamba ndrabo duniani. Tsitungu ndrabo, nipoteze Adamu. Hamba tsirudi tsena, tsilapviya Adamu. Tsimwambiya ukana, yo Kur'ani yamba, وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Adamu, shetwani hamba tsilapviya Adamu. Tsirudi tsilapva, je te jure. Hamba tsilapva, tsilapviya Adamu na Hawa, tsiwambiya uka eka walile tunda lila. Eka walile tunda lila kwana hufa. Hayizo tsilapva ha ndrabo, tsirudi tsitungu ndrabo. Hayizo bo Mnyezi Mungu, ngamtsaho. Hayina mndru yaka udjumwa hamba ndrabo duniani. Hayina mndru yaka udjumwa hamba ndrabo duniani. Na hayina mndru yaka udjumwa ulapva ha ndrabo. Quelqu'un qui dit je te jure des mensonges. Et quelqu'un qui crée des mensonges. Shetwani ngudjo amba hayina mndru yaka amba ndrabo. Na hayina mndru yado lapva ha ndrabo. Ne yaka utunga ndrabo yakaze mwananya. Yatunge ndrabo yakaze bani hahe. Yatunge ndrabo yakaze mwanamshe wahe. Yatunge ndrabo yakaze mndru. Basi bo Mnyezi Mungu, hayina mndru yatunga ndrabo yakaza mwanadamu, yatunga ndrabo yapvwashe wo mndru, yatunga ndrabo, o wandru wendza ze ndrabo, wadotunga ze ndrabo wekazo wandru, na umenyo wandru, shetwani ngudjo amba, ngamwatsaho, o wandru wawo niwarécupéré, niwapvaho msindano wahangu, e mana wawo warenge e hazi na itunga duniani. Wawo warenge e hazi na itunga, shetwani nge clair. Shetwani yenge clair, hasa tangaza nkodo. Mnaharamu wa shetwani ye hasa tangaza nkodo. Katsutsaha yawone mndru pvangwe ni kiyama, yambilwa ngondo mbepvoni. Shetwani hasa ye jugement shetwani yandisa. Mnaharamu wa shetwani. Mungu narihifadhwi. Ba hakika bwana woyi. Hakika bwana woyi. Bwana woyi uriyenga. Ambe unisamihi ze ntseho ba. Hari zembi, zembi, zembi nde zitsesao. Sha hakika shetwani yenge na haki. Kweli, beshwa shetwani nge na roho mbi, shetwani nge na uadui nasi, sha izo yambao yengwambo kweli. Shetwani yenge na haki yengwambo kweli. Uka yende yatunga ndrabo, yende yatunga ukaza mndru ndrabo, yende yatunga ndrabo na ulapva ha ndrabo, hayizo ngwelezo ka, ya Allah, hayina mndru yadotunga ndrabo, c'est quelqu'un qui crée des mensonges pour rabaisser quelqu'un, pour insulter quelqu'un. Shetwani ngwambo vérité. Shetwani ye ngutsambeza kweli. Ye shetwani she ngwambeza kweli. Uka hayina yatunga ndrabo yakaza mndru, yakandza pve mwananya sheo, hayina yatunga ndrabo yakaza bani hahe, e yatsotunga ndrabo yamanisa mndru, e yatunga ndrabo yamanise mndru ne mndru mshe, e yatunga ndrabo yamanise mndru ne mndru mme, e yatunga ndrabo yapve mndru sheo ho tengweni, e yatunga ndrabo Bo, shetwani amba, iyo wawo, yo nde hazi ya itunga handani duniani, hatungu ndrongo yambwao ndrabo, hatungu ndrabo, hatungu ulapva ha ndrabo, hayizo hayina mndru yado lapva ha ndrabo, na hayina mndru yado tunga ndrabo. Yeka za wandru, shetwani ngudjo amba, nitsengelezo wandru wawo, bani wa mwandzo ni wapvaho msindani. Shetwani rajim, mdjo unisamihi, shetwani rajim. Naam. Shetwani rajim, ngudjo hamba ukana ngamwandzo wandru wawo watsengelezwa hunu. Hayizo, yo nde groupe ya mwando, shetwani hamba wawo wandzani wa. يقول هم أصدقائي. Shetwani ngudjo hamba wawo wandzani wangu, c'est les amis. Shetwani, il va dire que c'est les amis. Shetwani, il va dire que les gens de mensonges, les gens de mensonges, qui dit des mensonges, et créer des mensonges, et parler de rabaisser les gens de mensonges, shetwani, il va dire que c'est les amis. Ngudjo amba wo ndo wandzani wahe, nguwatsaho, ya wapvaho msindano. Shetwani ngwandzo apvaho msindano, e groupe yahahe, yado warambu wandru, esheleka ngwendao mroni, watsudjo, ye ndziya itsudjo pvira hundrwadji, watsudjo enda mlango hundrwadji. Ye ngwandzo yadunge no wandzani wahe ndro ndro, wandru waheze ndrabo, wadjo hundjili wadunge nao. Naam. ثم يقول الشيطان, shetwani ngudjo rudi yambe uka, يا رب. فيقول الشيطان: يا رب, ebo Mnyezi Mungu mtukufu, إن الغيبة والنميمة فاكهتي وفرح. Shetwani ngudjo amba, ya Rabbi, bo Mnyezi Mungu, ye jugement inu ba ngo ni kiyama leo, tsika handza bo Mnyezi Mungu nitsahe. Haukana, yani ukalia, yani ukalia, utsema, calomnie, ukalia, na utrama fitina, ya umanisa wandru, فاكهتي وفرح. Shetwani ngudjo amba, isho nde shahula nakahula duniani, shenidjibiza. Iyo nde ze fruits zahangu nakahula, iyo nde furaha yahangu nakanayo, hayizo tsidjo tsaha, o wanama wawo, wadje watsengele pvanu, ndjo wapvaha msindano, nidjo ka iyo nde groupe, ngaridunga nao henda harimwa wo mro wa jahannama, hauka iyo nde shahula nakahula duniani, hayizo, hayina mndru nakahula mbe ndri dami naye, tsidjo watsaha wandzani wangu wao. Shetwani ye katsutsaha ende mndru naye tsi. Ibilisa, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, إن الشيطان لكم عدو. Shetwani ye adui swafi. Shetwani ye adui. Shetwani ngudjo amba ukana, ya Rabbi, ani, ukalia. Mradi ukalia mndru, calomnie, na umanisa wandru, الغيبة والنميمة, na uroya ndrongo mndru yenda ye hamba, huroya hula hwende udja hula, mwenda nizo mdja nizo, yamba mwenda nizo mdja nizo. O wandru waka udo enda nizo, wedja nizo, webala hula wetra umani hula, webala umani hula wetra hula. O wandru waka umanisa wandru, no wandru wado kalia wandru, wevumbwa wandru nayi, na uwakaza ndrabo na wavumbwa nayi, basi shetwani ngudjo amba فاكهتي وفرحي. Shetwani ngudjo amba izo nde fruits. Izo nde, yani izo nde ze fruits, yao nde marunda nakahula. Shetwani ngwambo uka, yao nde marunda yahahe, yao nde mapomu yakahula duniani, izo nde ze, yani, nde minanasi yakahula duniani, yo nde minanasi ya shetwani, shetwani ngwambo uka, uwani utrama fitina. Na urwaya yende nizo, yarwaya yende, yarudi yadje, ngwambo isho nde shahula sha shetwani yakahula. Hayina mndru yakahangara shetwani wele shahula isho, shetwani nguwatsaho, yawapvaho msindano. Shetwani ngutsaho wandru wahahe, yawapvaho msindano, wadjo udunga naye. Hayizo shetwani hinu ngutangazo ka, hayina mndru yado trama fitina. Hayina mndru yado rwaya henda, harwaya hula, haka ifrit, ngutsoenda isha hula djamba hunu, harida renge hula enda amba hula, harida rwaya hula enda amba hula, shetwani ngudjo amba, wawo wakahula ze fruits zahangu, wawo wakahula e marunda yahangu, wawo wakahula e minanasi yahangu, wawo wakahula e makonoko yahangu, wawo wakahula e mabonobo yahangu. Hayizo shetwani hasa déclarer ngwandzo, hayina mndru yakahule marunda hahe. Hayina mndru yarenge marunda ya shetwani yakahula. Hayina mndru yarenga e mabonobo ya shetwani, ne minanasi ya shetwani, e yarenga e matsendza, e yarenga ze clémentine za shetwani, ne ze orange za shetwani yahala, shetwani ngutsaho. Shetwani ngu déclarer haki ya, shetwani ngwandzo ye haki uka, hayina yahala e marunda yahangu. Hauka shetwani hamba yende yatunga ukalia. Yende yatunga umanisa, yende yatunga udja nizo mwenda nizo, ye zifiriti, nde mazifiriti, nde mazifiriti, shetwani nguwatsaho, Mngu narihifadhwi. Shetwani, mna haramu wa shetwani hasa déclarer ngwandzo wandru wahe yawapvaho msindano, yadjo wabale nda mroni. Ngwandzo yawapvaho msindano. Nampartage video inu bo watukufu. Mwipartage ndro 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 e video. Nampartage e video ndro ndro ndro, eshele wandru wadjuwe ye ma question ne jugement ya mna haramu wa shetwani, ili ridjuwe ze points faibles, ridjuwe eze ndziya za shetwani, yatsidjodja haripvatse ntsu ya kiyama. Eshele shetwani yatsidjodja pvatsa wandru, ridjo ula ridjo mtapva. Question yo nde question numéro 8. Ngarendao question ya sa tsena mna haramu wa shetwani. فيقولون, wola shetwani, فيقول: يا ربي، الذين يحلفون بالطلاق. Shetwani ngudjwamba: Ya Rabbi, ngamina wandru naka udjipvwa nao duniani. Haina mndru yadolapva na twalaka. Haina mndru yadolapva na divorce. Haina mndru pvoko eni wakati yadisa, yetsonike mdrumshe wahe twalaka. Haridaba kiye naye. Hamnika twalaka. Haina mndru yarenga twalaka yafanya hama ila bêtise, ila madji, ya udotsabuha. Shetwani ngudjwamba owandru wawo tsika uwandza duniani. Shetwani ngudjwamba owandru wawo tsika ukantsi mi nawo, tsika uwandjiya, mi nda mi naka uwaswaliti, ne watriya ze neri, na watriya ze fikira izo, wadotowa ze twalaka izo, wetsabuha ne ze twalaka, na pvala kana kaurantsi. Wala mdrumshe, habaki ndaye naye, yefanya ze zina, na pvala ngutsotowa twalaka. Shetwani ngudjo hamba ukana haina mndru yaka udotowa twalaka. Ngutsambiye mdrumshe pvo tasi, tsunika twalaka. Pvo masihu twalaka. Na pvala ngutsobakiye naye. Na pvala ngutsobakiye naye fanya zina. Halafu warenge twalaka ama ila mafitsi. Shetwani ngudjo hamba ukana haina mndru pvoko yetsoamba twalaka. Katsudjuwa kabla twalaka iyo ketsina bêtise. Twalaka iyo ketsina mzaha. Halafu twalaka. Heni wakati yadisa. Amdjo unika twalaka. Heni wakati yadisa. Eka kudja piha twalaka. Heni wakati yadisa. Owandru warenga twalaka. Waifanya shahula. Waifanya mzaha. Na ufanya bêtise. Heni wakati mdrumshe yadisa. Wo kwana kalima etsotsi twalaka. Yaani, wanu wanaume walona surnom yambwawo twalaka. Ngapvo wanaume pvoko ngwawona surnom yambwawo, yaani, yambwa ndrini, yaani, nde kwambwa twalakation. Yambwa twalakation. Wodjuwa twalakation. Yo Shingereza, apvo sarite Shingereza, chaîne. Au ke karambe Shifarantsa, sion. E Shifarantsa yamba chaîne, e Shingereza chaîne. Yaani nation, na chaîne. Apvo e Shingereza djwamba na chaîne. E Shifarantsa, nation. E Shingereza, nation. Ana pvo lazima rite chaîne, karina uta sion, chaîne. Basi ngapvo wanaume waparwao twalakation. Wamba ndapvi, twalakation. Tsi twalakation, twalakation. E twalakation wandawa, les hommes qui s'appellent twalakation. Twalakation, ça veut dire que twalakation, c'est les hommes, tous les temps, ils sont parlés le nom talak. Je te laisse, je te donne talak. Si tu fais, je te donne talak. Si tu fais, je te donne talak. Wawo, wo hambwa matwalakation. Wanu wanaume wambwa matwalakation. Shetwani ha déclaré nguwatsaho. Shetwani nguwatsaho pvo bangweni kiyama twalakation. Twalakation, shetwani nguwatsaho. Ngudjwamba ngamwandzo haina mndru yarenga le kalima la twalaka, yadofanya mzaha, ye menace mdrumshe wahe, ye menace mdrumshe wahe, ye mrenda sinema, haina wakati yadisa, twalakation. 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 Amdjo urantsi. Wanaume wawo ngwawo, shetwani nguwatsaho ntsu ya kiyama. Shetwani ngutsaho. Wanaume waloho malahoni, wallahi al-azim. Twalakation. Il y a des hommes qui s'appellent twalakation. Ngodjo parisa wanaume wango malahoni, wanaume waparwao twalakation. Heni sa yadisa. Ye mdrumshe ado andza piha omdumu, omdumu pasuha. Amdjo unikaza twalaka. Amdjo unikaza twalaka. Eba neza djirire ndedjetse. Ye mdrumshe hafanya ndrongo, hafanya nayi, harongoa nayi, ye mdrumshe harongoa nayi. Bali pvanu wandru walo pvwadzima wandru tso, wakati wandru tso mana. Ye mdrumshe harongoa nayi. Hau hafanya faute. Hadjinerve. Amdjo unika twalaka. Ha? Ye mdrumshe hakantsi nguishilio darasa. Eka kudja zime darasa iyo, amdjo urantsi. Aha. Na fe twalakation. Pvanu wewe uparwa twalakation. Aha. Haya mdrumshe hando, hau ngondo alaule mdzadze wahe. Eka uroha apvo, amdjo unikaza twalaka. Aha. Na fe twalakation. Eba no kula wa twalaka. Eba ne haza wo tsambwa twalakation. Heni mba hadisi twalakation. Twalakation. Ngudjo mrantsi. Ngudjo mnika twalaka. Twalakation. Ye mdrumshe ado andza pihe, kapiha nayi, amdjo urantsi. Ye mdrumshe apata shingo, amdjo urantsi mana ngo piho nayi. Aha. Amdjo urantsi mana shaula shibiri shingo. Aha. Ye amdjo urantsi mana tsamba utsirohe kuroha. Amdjo, heni mba, heni wakati. Heni wakati wo kwalawa amdjo urantsi. Na wo kwarantsi, amdjo urantsi. Wo kwarantsi, ngamdjo unike twalaka, ye kutowa rawona ze ndrabo. Ye kutowa rawona, watse ushi, ye towa riwone kazo kweli. Ani, apvo haza ndiyo, ngamdjo unika ze twalaka. Ewa yo udjo unika ze twalaka. Ilo tsi kalima la umenase mndru. Ilo tsi kalima la ume, ye kutowa, ekazo kweli, watse uharara, ko ngorindindro. Ngorindindro, tsi beta ngorindindro, ngaridjo buwa twalaka eshe, ngorindindro. Ngorindindro, ayiso, randzi ngorindindro, ilo kalima lo kalambwa, mndru kadjo redjeza le kalima, ilo tsi kalima lo fanya mzaha, ilo tsi kalima la hamba bêtise uka. Ngamdjo urantsi, ye kurantsi rawona, kwa izo ndrabo ngotso hamba. Ngamdjo urantsi, watse menace, mndru kadjo menace mndrumshe, uka ngamdjo urantsi, na izo ndrabo. No besho hambiyo kanirantsi, hudjo rindindra, hudjo swani diyara. Pvala ngotso taha, ngamdjo urantsi, izo kazambwa, mndru kadjo menace mndrumshe, uka ngamdjo urantsi. Ngamdjo unika twalaka, iyo ushi na batana bêtise. Wakati yadjo décider amba, nirantsi riwone. Basi hudjo nyala, hudjo swani diyara. Pvala ila, pvala ila, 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 hindri. Buwa twalaka eshe. Buwa twalaka, hudjo nyala, hudjo nyala siri. Sha izo meya, ngamdjo urantsi, ngamdjo urantsi, ngamdjo urantsi, ngamdjo unika twalaka. Basi katadjo décider amba, rantsi riwone, nike yo apvaha wone. Buwone namna, eka watsudjo rabishiya ye siri yo. Hudjo irabishiya ye siri yo. Hudjo swani diyara ufe yapvo. Sha izo zibwiza mafitsi. Ayizo mndru kadjo fanyila mzaha. Mndru kadjo fanyila bêtise. Ndrongo za twalaka. Yo tsi ndrongo ya utsabuha. Yo tsi ndrongo ya utsabuha. Yo mndru kadjo itsabuha mndru afanye mzaha. Ndrongo za twalaka eshe. Na marendele. Ayizo mna haramu wa shetwani. Mndru nisamihi. Pvanu ngamina mba sopale pvanu. Wakati mndru ababu haku ngodjo apvo mndru alona zenyora. Mba sopale, tsa zinu rilo nizo mbe za sopale. Mndru nisamihi. Ayizo, mna haramu wa shetwani, sheleza minutes za radjaisa, shetwani ngwendeleyo, ngudjo ka udemande, ngudjo ka bende, يقول: أريد الواشمين. Subhanallah. Shetwani ngudjo amba ukana. Ya Allah. Question yasa tsena, shetwani. Ngudjo amba Mnyezi Mungu mtukufu, waumbe dunia, ngamina madessinateur wahangu. Ikao tsiwanika hazi ya udo dessiner ndrongo spécial. Tsika utsaha bo Mnyezi Mungu wandro pvao. Niwapare, niwapvaho msindano, niwatriye ze alama, ridjoka udungana hwenda mroni. Nde madessinateur nda wapvi? Shetwani ngudjo amba الواشمة والمستوشمة. Shetwani ngudjo amba ya Allah, ngamwandzo haina mndru ulona tatouage. Haina mndru ulona tatouage ho zungoni. Haina mndru yahafa na tatouage. Haina mndru yakaudotriya tatouage eziungo. Shetwani ngudjo amba izo nde ze signe zahangu. Ngudjo amba iyo signe. Iyo alama ya shetwani. Shetwani ngudjo amba wawo nde madessinateur wahangu. Tsiwanika spécial wado dessiner. Ngamwandzo haina mndru ulona tatouage yatsengele hunu ndjo humpvaha omsindano. Shetwani ngwandzo owandru walona ze tatouage. Hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana: لعن الله الواشمة والمستوشمة. Mnyezi Mungu halaani emndru yatriya tatouage ne yamtriya tatouage. Tatouage, nde yafanye tatouage, ne yamfanyiye tatouage. Wola yaka hufanye tatouage, yarenge mba hindru ya udessiner ziungo, ya ukaze tatouage. Nawe wafanye tatouage, wawo waili walaaniwa. Shetwani ngudjo hambia Mnyezi Mungu: Ya Rabbi, Mtrume Muhammad. Sha shetwani, shetwani ngu déclarer ngombo za koli. Shetwani ngudjo hambia Mnyezi Mungu: Ya Rabbi, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam hamba ukana owandru waheze tatouage walaaniwa. Hauka wawo ndo wandru wahangu mimi shetwani. Tsidjotsaha owandru walona ze tatouage, bo Mnyezi Mungu, owandru wawo wadje watrilwa omsindano wa shetwani. Wadje watrilwa omsindano. Ayizo aya, ewandzo wabaki ne matatouage yawo, yadja pvahwa omsindano wa shetwani, bismillah. Inabaki ne matatouage yawo. Hauka mndru awono wazungu watra tatouage, pvahe mndru ngwandzo atre tatouage. Mndru awono Wangereza watra tatouage, pvahe mndru ngwandzo atre tatouage. Owandru wahe matatouage, na wayatowe, au waone uyarantsi. Mndru natsona yadotria ze tatouage. Apvasa inu ngwatriyo tatouage omhono, Waisilamu, jeune musulman, et jeune femme, wanawashe wa kiislamu, ngwatriyo tatouage leo mhono, na Mtrume hamba iyo laana, ngapvo watriyo tatouage wo ifuba dju, hata pvo bele dju ngapvo wakazao tatouage, لا حول ولا قوة إلا بالله, hata ngwakazao tatouage wo ifuba dju, wa wanawashe wa kiislamu, wa wanaume wa kiislamu, mashababi wa kiislamu, wakaza tatouage, ngapvo wakaza tatouage pvo mbadju, wende wa dessiner tatouage harimwa ye mba, ngapvo wakaza tatouage pvo dingo dju, ngapvo wakaza tatouage pvo mdru dju. Tsambilwa hadisi uka hata ngapvo wakazao tatouage mahala hundru wadjibu ko raha ntsudjuwa ihonda hupvi. Ye hadisi yo tsambilwa yo tsena kabofu. Pvanu hata pvahe matatouage ngakaziwao harimwa frontière ya uwaswili Burundi. Ntsudjuwa ihonda hupvi frontière ya uwaswili Burundi. Izo habari nambilwa zo ka pvanu ze tatouage za haramu zinu. Mtrume ya haramisha, o wandru wa shetwani, mdru tsi ndo kaza tatouage. Wandru bofu, pvanu apvaha ze tatouage, izo tsi ndo pvo dingo dju basi, itsi ndo pvo mhono dju basi, tsi ndo pvo mba dju basi, iyo hata ze tatouage ngazifanyiwao, o harimwa e frontière ya hwenda Burundi. Tsiuzisa e frontière ya hwenda Burundi, eyo ndayi? Allahu alam, Mngu nde udjuo, ndo tsoka pvo déjà wandru wasa warededje, wandru wasa wade warededje, wasa ngwao hule, eka mdru henda hata ngukazo, henda hata ngufanyo tatouage, henda hata hatatuwane, hatatuwaje, eka mdru henda hata hatatuwaje ye frontière ya hwenda Burundi, awilo kafa. Eka hwenda hata ye tatouage ya kishetwani ya laana, hwende hui tatouage tsena hata e frontière ya undja Burundi, apvo ntsina za hamba tsena. Yapvo wakati iyo mi ntsina za hamba, hauka pvo, Allahu Akbar al-Jalil. Halafu mna haramu wa shetwani, فيقول الشيطان اللعين: الزناة أصدقائي والسكران ضجيعي. Shetwani arrajim, shetwani yalaaniwa. Mna haramu wa shetwani yalaaniwa. Esheleze dakika raha zedja hisa, woyi mna haramu wa shetwani yalaaniwa, ngudjo kahambiya Mnyezi Mngu ka, ya Rabbi, ebo Mnyezi Mngu mtukufu waumbe dunia, الزناة أصدقائي. Shetwani ngudjo ambe Mnyezi Mngu, o wazinifu wo wandzani wangu. Shetwani nde wambo, ngwambo ka o wazinifu, o wandru waka ufanya zina, ratasira djiyo, watsutubia, waharotubia, warantsi, sha watso continuer ufanya zina hata wafu bo Mngu. Shetwani ngudjo amba, أصدقائي, wao ndo wandzani wangu bo Mngu. Entsina uruhusa wana wapvahawo msindano. Shetwani nde wambo, uka o wazinifu, waka ufanya zina, watsutubia, eka watubia, alhamdulillah. Eka wawahi wastaghfir, wafanye zina, watubia, wastaghfir, watsaha msaada, Mngu awasamihi, oba, sho watsutubia, wadja na tauba, o watsutubia, wadja na tauba, wafanye zina, watswesha ze darasa uka naritubie. Hauka mwanadamu ngena madhambi, shetwani ngu purisize ndro, shetwani ngudjo purisize ndro, ngudjo amba ya Rabbi, o wandru waka ufanya zina, watsutubia, watsaha msamaha na istighfaru, wawasamihi bo Mngu, o wandru wawo ntsina udjuwa na wapvaha o msindano, na watsengelea na wapvaha o msindano, na wanika ze alama, eshelena ndo wadjuo pvahanu waliyo eka ngarendao mroni radungana ndrondrondro. Haizo mwanadamu ufanyo zina na pveza astaghfir, apveza adja ne tauba, ba Mngu ngudjo msamihi, mdru atsidjo enshi ne ze ndrongo izo, hata mdru ende andje mroni, ba mna haramu wa shetwani, we mna haramu wa budja, shetwani shintsi hindru, wallahi alazim, shetwani shi mna haramu wa budja, mna haramu wa budja shetwani. Ye pvanu apvo endao mroni ye katsukiri, ye ngutsotsaha yahundre wandru. Shetwani hayenge wandru duniani, hazaini wandru duniani, kazidjatosha, ngutswandza hazaini wandru, ngutswandza atsozaini wandru, wandru watsomdunga. Subhanallah. فيقول الشيطان: السكران ضجيعي. Shetwani ngudjo rudi yambe ukana, o walevi, wao ndo wandru nadolala mi nawo. Shetwani nde wambo, السكران ضجيعي. O walevi, wao ndo wandru nadolala mi nawo bo Mnyezi Mngu, e yapvo ntsina ruhusa, wala walevi, watsurantsi ye mvinyo, watsurantsi le bange, watsutubia warantsi, sha wakontinye na la bange, wakontinye na ila mvinyo, ye ntsubuliwa na warenga na wapvaha o msindano, na watoa harimwa ye groupe ridjo ka udungana. Shetwani nguziso. Shetwani nguziso haki yahe. Shetwani ye nguziso e haki yahahe. Shetwani ye nguziso. Hayizo, hayina mndru uno mvinyo, wavurole bange, na wastaghfiru, watubiye, Mngu awasamihi, eshele shetwani. Yatsidjo hudja, hadja hawavumbuwa. Mndru asangwishiye makesto ya shetwani. Hayina mndru pvanu asa, inu darasa muhimu. Inu darasa très important. Apvo mndru asadjuwa ze points faibles za shetwani. Mndru asadjuwa ze bali za shetwani. Mndru adjuwa ze articles shetwani adjoka urumia. Apvo mndru asadjuwa. Inu darasa très important. Inu darasa pvoko mwanadamu ngandzo yayishiliye. Yaridi yayirepeta yishiliye. Yaridi yakentsi yishi. Inu darasa ilo muhimu ngandzo mndru akentsi yishiye. Shetwani ngudjo kamba dje ntsoke apvo. Ye shetwani ngudjo kamba dje. Ye ngami ndapva, mndru apveza tubiya astaghfir. Shetwani ngudjo amba ukana ya Rabb, hayina mndru yakaulewa, yakaunwa mvinyo, wakauvura bange, eka watubiya wastaghfiru, Mnyezi Mngu wende mwinyi msamaha. Sha ewala watsutubiya, wastaghfiru warantsi, wafune mvinyo iyo, wafune le bange ilo, e Mnyezi Mngu kutsunibule wandru wonenda na warenga, na wapvaha wo msindanu, na djuwa ye groupe ridjoka udungana, wo shetwani. ثم يقول الشيطان: الظالمون ضيوفي. Shetwani ngudjo amba, e madhwalimu, wawo ndo wadjeni wahangu. الظالمون ضيوفي. Shetwani ngwendeleyo, ngwelezo, ngwambo uka e madhwalimu. Wandru wenshi duniani djumwa tso dhulumu wandru. Reka mndru ngudhulumu mndru mbe ndru ya hula. Reka mndru ngudhulumu mndru mali. Reka mndru ngudhulumu mndru ye mayesha. Reka mndru ngudhulumu mndru e mayesha. Dhuluma ngiyo yindji. الظالمون. Ye madhwalimu. Waka udjumwa udhulumu. Reka uka udhulumu mba hindru. Kudjaka utubiya wastaghfir. Reka uka udhulumu mndru e maesha hahe. Otsodja urenge mwanamshe wenshi naye umdhulumu, umrentsi. Urenge mndrume ola wenshi naye umdhulumu, umrentsi. Udhulumu e mwana ola e maesha yahe. Udhulumu e mdzadze ola e maesha yahe. Udhulumu e mwana, yaani, dhuluma ngizo zindji. Wandru pvoko ye haza otso dhulumu. Reka ngo dhulumu e mndrumme waho. Reka ngo dhulumu e mndrumshe waho. Reka ngo dhulumu o wana haho. Ba ngapvo hata wadhulumu o wana wazaya. Ngwaona mapesa, ngwalipvwao, hata o wana hawo. Ngwawadhulumu, kwatsu wapva mbe ndru wahala. O wana hawo kwatsu wapva mba hindru wahala. Wallahi lazim. Ngapvo hata wazayao wana, ngwatusheo mapesa. Hayina mwezi ngwalipvwao 1200, 1500, sha ngwa udjumwa otso dhulumu. Ngapvo wadhulumu o mafami, ngapvo wadhulumu o wandru watso fami. Ze dhuluma ngizo zindji duniani. Dhuluma, ngwadhulumu walo fami, na watso fami. Mndru ngutsofanya hazi, haundjila mna riyali, yenda wahemba nyumba, watsodjuha mndru mdzima ho dahoni, harenge mna riyali wola, hakaza pvo mbo dju, pvo mbuwa dju, hanunku. Ra! Basi. Ila hazi mndru yafanya maha 10, mndru hakandza wahemba nyumba, basi, hatsodhulumiwa harimwa segondi. Segondi ndzima, pvala mndru afanya hazi, mndru atabiha hata basi. Hayizo dhuluma ngizo zindji. Ngapvo ze dhuluma ziko dhulumiwa o wanantsi, ngapvo dhuluma zidhulumiwao ze fami, ngapvo dhuluma zidhulumiwa o wandru wandru wadji. Hayizo dhuluma ngizo zindji, shetwani ngudjo daye ntsu ya kiyama. Yambe ukana, shetwani ngudjo daye ntsu ya kiyama, yambe ukana, o wandru waka udo dhulumu, ne ze dhuluma, wawo ndo wandzani wangu. Eni yatubiya, o Mnyezi Mungu wende udjuo, o watubiya, ndio udjuo. Kakwadja tubiya, wende udjuo. E yatsutubiya, yatsufanye zabidi. Etsi karibu Mnyezi Mungu eka huninkao, tsiwapvaha wo msindanu. Tsiwapvaha wo msindanu. Narendele bo watukufu, ba ze dakika kazitsi zindji, na barandzo rudo ziya na kabula, na pvo ze ndrongoo tsa zindra kazidjaisa. Shetwani ngudjo rudi yambe ukana, الساحرون رسلي. الساحرون رسلي. Shetwani ngudjo amba ukana, o wagangi, les sorceleurs, mna meni, les marabouts, les marabouts. O wagangi, no waka udo fanya ze nyigangi, wemenyela wandru e maesha hawo, wedjitane ze ndrongoo izo, shetwani ngudjo amba rusuli, yawo, iyo nde mitrume yahangu naka uwapveha duniani. Shetwani nde wambo, ngwambo uka o wagangi, wado fanya o ugangi, ro wafanya o ugangi, na wala wado henda, wambiyo wagangi uka nifanyile ugangi pvanu. Fulani nimwangamizize maesha. Nifanyile ugangi pvanu, fulani nimzilile ndola ila. Nifanyile ugangi, fulani nimfanye djau. Basi owandru wadwenda wofanya ze nyigangi. Owahe ze nyigangi, sorcellerie, tsidji sorcellerie, tsidji dobe. Basi shetwani ngudjo amba ukana, les sorciers au sorceleurs, les sorciers. Les sorciers, owahe ze nyigangi, wakaudofanya ye malalao, nde malalao yahe mizi, wenda wetsimba, wefanyilo wandru ze nyigangi, basi shetwani ngudjo amba, wawo nde mitrume yahahe. Izo nde ze ndrume zahahe, shetwani nguzitsaho entsu ya kiyama. Owandru wadofanya ugangi, re mgangi waye, yakaudofanya ugangi ula, nda wala wakauamini owagangi, re yakaufanya ougangi, re yakauamini ougangi, yadohenda uka, nifanyile mbe ndru fulani, nimenyele mndru fulani hazi, nifanyile mbe ndru fulani, nimenyele fulani ndola, nifanyile ndrongo fulani, fulani atsihundre mba mwamala, yatsihundre faida hazila. Owandru wahe ze nyigangi, wawo nde mitrume wa shetwani. Izo nde ze ndrume za shetwani. Ngamwishiyao. Yenye owadungo fanya ze nyigangi. No wadungo enda wewona owagangi. Wekubali, ukana mfanye djau, unifanyile djau. Menye mndru natubiye. Yastaghfiru, be eka mndru atubiya, Mngu ngudjo samihi mndru. Eka mndru kadjatubiya, yastaghfiru, yapvo shetwani ngudjo para wandru ka, e yatsutubiya bo Mngu, yatsustaghfiru bo Mnyezi Mngu, tsidjo handza owandru wawo ninki wawo niwabaliye, wo mna haramu wa shetwani ngu déclaré ze ndrongo izo. Baanda yapvo ngarendeleyao, tariku salatul jumua ahbabi, shetwani ngudjo amba, owandru watsuka udo uswali ze djumwa. Na owaka wanono, kapvadjaka udhuri ya kisharia ya kiislamu ya ruhusu watsiswali djumwa. Sha kwadjaka uswali ze djumwa, shetwani ngudjo amba ahbabi, wawo ndo wandzani swafi. Ngudjo amba wawo c'est les bons amis, wawo ndo wandzani uswafi. Shetwani nde wambo, owanaume, ndo wanaume, watsuka uswali ze djumwa, nawo kwadjaka wawade, kwadjaka na dharura, uka ngapvo dharura ya kiislamu ya ruhusu. Eka ngwawona ze conditions mbili za usilamu zavumbulwa, eka kwadjaka uswali djumwa, wakana ze dharura zavumbulwa, eze dharura izo zivumbulwa zistahiki watsiswali djumwa, oui. Sho watsukana ze udhuri, ne ze dharura zavumbulwa no usilamu, sha kwadjaka henda mo djumwani, kwadjaka henda weswali djumwa, shetwani ngudjo amba owandru wawo bo Mnyezi Mngu, eka kwadjatubiya, eka kwadjastaghfiru duniani, wadwenda weswali, westaghfiru, basi bo Mnyezi Mngu, tsidjo tsaho wandru wawo, niwatriye omsindanu wa kishetwani. Shetwani yeye, ye ngu déclaré sha nde zahe. Shetwani ye ngwandzo sha ndo wadjoka udunga naye. Mna haramu wa shetwani, yaani, mna haramu wa shetwani kadjalemewa. Shetwani kadjalemewa. Shetwani ye ngwandzo yabale wandru wende mroni. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ye ngwandzo yabale wandru wende mroni. Shetwani kadja découragé, ye toujours ngutswandza wandru wabale wende mroni. Narendeleshe leze minuti ridjo utimize ndrongo. ويقول الشيطان: البخلاء مستشاري. Shetwani ngudjo rudi yambe ntsu ya kiyama uka ya Rabbi, e bo Mnyezi Mngu mtukufu. البخلاء مستشاري, e mabakhili wakana ze mali, watsuka usaidiyo waka utabiha, ze mali wakanazo, sha kwadjaka usaidiya ndrongo ndjema, watsodo ziyeha waka mabakhili, shetwani ngudjo amba mustashari, wawo nde ma conseillers wahangu, tsika udo wanika ze conseil, watsitowe ze mali wasaidiya mba ndrongo ndjema, watsodo ziyeha hata wafu, wadjuwe basi, kwadjasaidiya mba ndrongo ndjema, hayizo e ma conseillers wawo. Watubiya, ukwadjatubiya, tsidjo tsaha ndjo mba formation, eka niwapvahe omsindanu, shetwani ngwandzo yabale wandru. Hayizo shetwani, mna haramu wa shetwani rajim. Ngwelezo ke mabakhili, watswandza wasaidiye, na ungwawona, Mngu hawanika mali, hawanika mapesa, hawanika mali, na possibilité, kwatsusaidiya, basi owandru wawo, wawo nde ma conseillers wa shetwani. Na pvanu kapvatsi swadaka ndjema, hama ndiyo mndru anikao wana hahe, ne mdrumshe, wala mba indru wahala. Yo swadaka ndjema. Tsi zaka, zakatul fitri ndrwadji, zaka kuna udjo unike mdrumshe. Zaka kuna udjo unike mdzadze waho, zaka kuna udjo unike mbaba waho, zaka kuna udjo unike wana waho, hauka wao lazima uwapve mba hindru. Yeka unika mdzadze waho mapesa, apvo humba, mdzadze mdru kado mnika zaka, apvo humba, hauka uyo farudhu upve mdzadze waho mba hindru. Ye mdrumshe waho umnika mapesa, apvo humba, hauka wende mdrumshe lazima umnike mba hindru yani. O wana waho umnika mapesa, apvo humba, hauka ye mwana waho lazima umpve mba hindru. Haizo mdru kadjuwa nika zaka, sha swadaka. Ngodjo djo unike, ngodjo djo wanike swadaka. Ze famiyi zaho wanike swadaka. Swadaka ndjema, ndiyo mdru arumilio wana. Kapvatsi swadaka ndjema, hama ndiyo mdru yarumiliya o wana hahe. Swadaka, mdru arumiliye o wana hahe wale mba hindru. Iyo swadaka ndjema, mdru arumiliye o wana hahe wale mba hindru. Haizo, ngandzao mdru atsike bakhili, mdru yarenge ze malalo nizo. Mdru atsodo ziyeha, ye mdrumshe ye souffre na ndzaya. Mdru aziyeha, o wana wa souffre na ndzaya. O wana kwatsula mba hindru. O wana ngwao harimwa tabu, na pvala o wawazaya ngwao na mapesa. Bakhili, shetwani hamba e mabakhili, wao nde maconseiller wahahe. Ye mabakhili wao ngwao malahoni wadjaya. Ngwao na mapesa maboshoni. Pvala nga wandru kwatsupa mba hindru sha ikatowa. Wao kwatsutowa. Na pvale mapesa ngwao nayo. Pvala hasa renge mtsango ye mapesa ngenayo. Sha katsutowa mba hindru ndo hala. Pvala hende hazini hende halipvwa, ngenayo mapesa. Sha katsutowa mba hindru. Pvala ye carte bleue yahe ngiyo na mapesa. Sha katsina haja. Wandru wao ngwao, ngwatsungo undjiliye mapesa. We undjiliya, wandru welala na ndzaya malahoni. We undjiliya, wandru wefa na ndzaya malahoni. Haizo o wandru shetwani, Iblisa mna haramu wa shetwani, ye ngwandzo yabaliye maconseiller wahe. Hamba e mabakhili wako malahoni, watsukandza towe, wasaida wandru mbe ndru wale, sha wakanizo Mngu awanika, haizo shetwani hamba ngutsaho e maconseiller. Hauka wao nde maconseiller wahahe nguwatsaho nono. Nguwatsaho ndrondrondro, shetwani nguwatsaho. Haizo wandru hama nda wao, mdru napveza astaghfiru, mdru napveza atubiye, mdru yatubiye, eka mdru nge bakhili, hata nge bakhili no wana, eka mdru nge bakhili, hata nge bakhili ne mdrumshe, hata ho mdru tsomba mba hindru, wallahi al-azim. Tsambiwa hadisi mbili, ngamdjo profiter une minute nge ntimiza habari za shetwani, ba tsibakisha na ndrongo nne. Il reste quatre choses de shetwani. Pvabaki na ndrongo nne, il reste trois, quatre choses. Pvabaki ndrongo nne za shetwani, ngaridjo zamba, ngeriziye darasa. Mdru atsudjo ziya raidja isha ze ndrongo nne izo. Pvabaki quatre choses, ndrongo nne, shetwani adjo korudiya zidaye ntswa kiyama, ngaridjo zamba. Sha raha nedja zamba, ili radjo djara towe Fatiha. Ngamwandzo nesheleze, ngapvo ndrongo nambilwa wandru waili wanambiya hadisi. Basi ze hadisi zitsofanihana wizo. Ze hadisi zitsofanihana wizo wizo. Wallahi lazim. Zitsofanihana. Zitsofanihana. Ye mdzima hanambiya hadisi ngasina muda. Tsiridi tsambilwa hadisi itsofanihana wiyo, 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 ndiyo wiyo. Mdru fundi. Pvanu mi handza ndo amba ze hadisi zini wasuliyo ndrondrondro nlono hakika hazo pvatsina katse fumbwadzini. Mdru fundi. Mdru fundi wa dini, yasoma dini. Mdru fundi, yasoma dini. Usomeso dini. Amba ngusomeso dini. Basi, halakalantsi ze mdrumshe wahahe no wana hahe. Ngutowo zibwi, akaunideya mimi. Na mwishiye réponse yadjo pvahanu yapvo. Mwanamme, hakalantsi ze mdrumshe no wana hahe. Wana walo wahu, wola fundi ngundeyo mimi. Hakalantsi zo wana ne mdrumshe ngwalao bandani. Halafu, hadja pariso wana ne mdrumshe ngwaishiliyawo ye darasa yahangu mimi. Kwatsumwishiliya yeye, yeye ngwahwishiliya na ukutsina darasa, kudjatra darasa internet, ye ngwadjo kahwishiliyadje. Ye ngwadjo kahwishiliya na kudjatra darasa YouTube, ye ngwadjo kahubuwa wishiliyadje. Ye kwana ubuwa e utowe darasa. Wola fundi hanerveha. Pvo yandjo dahoni, hadja pariso ye mdrumshe no wana, wabuwa harimwa ye télé, ngwaonao ye darasa yahangu mimi, ngwaonao ye darasa. Wola fundi hanerveha. Haheya le putu hitswani. Hadjinerve ndrondrondro. Handiso de ye mdrumshe ne wana hahe. Mwishiye réponse yadjo pvanu ya be, ba ye réponse idja. Handiso de ye mdrumshe. Hade ye mdrumme. Ngude ye mdrumshe no wana, ngude mdrumshe no wana. Ipvanu ngamshiliyawo ndo. Ha? Kamdjadjuwa katsi somo raha naye. Wo kadjasoma. Mi tsi somo raha naye. Handiso ndeya. Kwandiso nimenya. Wo djau, wo tsidji djau. Ngunime, wala mdru fundi wa dini. Ngunimenyo, osoni mwa mdrumshe wahe no wana. Ngunimenyo. Hadungu pvala mtsumshiliya. Kamtsunishiliya mimi nasoma raha naye. Halafu, ye mdrumshe no wana wamba uka, Bo mkana baraka, e mdrumshe hamba bo mdrumme hangu. Osoni mwa wana. Ewe weze darasa udungo rifanyiliya ritsohishiya ndazi. Hauka yeye ngurifanyilio reishiya. Ewe, ze darasa ufanyao ritsohisha ndazi. Hauka mi kado wona weto wa darasa. Ho dahoni hunu randzi. Ndjaparo na weto wa darasa ho dahoni. Ndo ola mdrumshe ngwambiya ola mdrumme, ne wana ngo yapvo, wana ngo yapvo. Ngwambiya ka, bo mdrumme hangu, pvaho wana, sisi ngasi pvanu, no wana, si karudo wana we ritowa darasa. We kudo ritowa darasa ho dahoni. Hau rambiye usiku wadja wari hantsi pvanu udungo ritowa darasa. We kudo ritowa darasa. Si karudo wana we towa darasa Facebook. We do ritowa darasa Facebook. We kudo towa darasa Facebook. We kudo towa darasa YouTube. Yapvo ngwandzo rikentsi rishile djani. Rihwishile ndahu. Ko kutsotowa darasa ho dahoni rahwishiliya. Kutsotowa darasa rahwishiliya. Ehe. Kutsutowa darasa Facebook rahwishiliya. Kutsutowa YouTube rahu. Ewa ndo rahwishile ndahu. Karitsina hishile utowe ze darasa. Wala, wana na mdrumshe, wamwatake, wala fundi. Wamwatake wala fundi swafi. Yo hadisi yanu wasu ndrongoo ya wahiandja fidjo. Wamwatake ndrongoo. Baada wala fundi anerve. Ngwandzo ya ridedje. Ye ngufikiri wala fundi, ngodjuwa. Basi hata djo na atake. Basi mwana mdzima. Umwana hahe, nde mwana wahahe swafi. Ne mdrumshe wahahe swafi. Angalia namna, eya watiye mahaba ya uwandze zindru, u Mnyezi Mungu. Wo mbaba hawo, wo nde mdrumme, sha Mngu hawatiya mahaba wandze zinu nambao. Mngu hawatiya mahaba wandze mirongo mimi nambao. Ka inu nde ya Mngu na mtrume. Wo kwatsunandza mimi, ngwandzao zinu nambao, nde mirongo ya Mngu na mtrume. Mngu hawatiya mahaba. Basi ngodjo le question. Basi wola mwanamme, wola fundi, ndo la fundi. Handi, akandza nde. Ngwando wola djau, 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 djau. Wala ngu ndeyo. Basi ye mdrumshe hammete place. Ne mwana hahe mdzima mwanamshe, hatsouzisa mbaba hahe question, e mdzadze auzise mdrumme hahe question, ye ola fundi ahumiwa, ye question isa. Ola fundi anerve, hatsouziswa question dzima basi. Ola mdrumshe no wana mwaka bofu. Pvanu pvaha we nde mdrumme, we mbaba, ngasina question dzima basi. Question dzima. Ngofanyo hazi, bo fundi. Ngolipvwa, ngawe na mapesa. Ho dahoni hunu ngaritabihao. Ho dahoni hunu ngasarimwa tabu za mba hindru ya hula. Nawe ngofanyo hazi. Omshahara haho kaudja, karidja paro uona ho dahoni hunu kwezi bo mdrumme. Wala nde mdrumshe ngwambiyo mdrumme hahe. Ne mwana ngwambiyo mbaba hahe. Direct, kapvatsi za kashima, ngwambiyo mbaba hahe direct. Uka karazi bo fundi, mdrumme hangu. Karazi bo fundi mbaba, ngwamwambiyao, ngofanyo hazi kwezi. Ngasina muda pvanu, ngoninkwa mapesa. Ho dahoni hunu kudja paro lipva facture ya dahoni, ho dahoni hunu. Nawe hamba we fundi, ngoninkwa mapesa, ngofanyo hazi. Kudja paro lipva facture ho dahoni hunu. Sina ritsingo lipva he mbala kafu. E mbala kafu yahatru ngaritsingo lipva e nyumba. Ridi rulusha hula rili. Eza hadja ridi ritowa. Ngaritsingo angalia eza hele daho. Kudja paro fanya mba plaisir yahe mdrumshe haho. Wambe humhula mba hindru. Kudja paro fanya mba plaisir yahe mdrumshe haho. Utsomfanyila mba geste. Au fanyilo wana haho mba geste. Utsowaonesa mba ndrongo. Hata omshahara haho si karidji wende ndahupvi. Si karidji uhanda hupvi. Sha we tso hudja nde mbapvi rahundra sisi rumia, e mshahara haho kudja paro rambiye zo wafanya. Halafu udja ngo ndeyo la fundi uritoleze darasa. Wamuusa suala, wamba ngo ndeyo, wo la fundi uritoleze darasa. Basi wola mwanamshe hamba, riwono pvanu harimwa e télé. Ndo la fundi mwanamshe, ndo la mdrumshe hahe ne mwana, riwono e fundi wo harimwa e télé. Basi hamba le mwana hahe ya mzaya, ne mdrumshe hahe, hawapveha Maka. Hawabaliye mna mwana mtiti, ne mdrumshe hahe, hawapveha Maka. Wende wangaliye Alkaba. Ye wewe hunibaliya mi mdrumshe haho, haubala mwana pvanu, huwapveho harimwa Alkaba. Ola nde mdrumshe nguziso mdrumme hahe ola fundi. Ola fundi yamba ngu ndeyo, ye mwanamshe hamkaze place. E mwana hahe hamkaze place yahahe ndro. Hamuzisa ka, ola umdeya we fundi ola, habale mdrumshe hahe, habale mwana hahe, riziwono, Sumaya na mama, wende Maka. Hende hawatufu Alkaba, hawaonese Alkaba, wende wafanya ze dua yo, ridi riziwono harimwa e télé pvanu, habale mwana hahe, ne mdrumshe hahe, wende Maroko, hakenda Maroko, habale mwana hahe wende yuho, ne mdrumshe hahe, haumbaliya hende yuho, riziwono pvanu, wakati yako harimwa ze tabu Komori, ye mdrumshe, hadéplacer mdrumshe, na pvo nge harimwa tabu, nge harimwa shida, sha hadéplacer mdrumshe ne mwana, hata wasuli Komori, wende wammono, wakawonayo harimwa ze tabu, basi pvo yaroha tsena, harida wadéplacer, hende, haini mahala hende tsoka eni mdrumshe. Reka nge harimwa tabu, reka nge harimwa raha, yatsobale mwanahe, hakaye na mdrumshe wahahe. Ye wewe umdeyao, wewe umremao, rambiye mba ndrongo dahoni hunu warifanyila plaisir, rambiye rishi, e urifanyile ndri, ye nyumba kutsulipva, ye lakafu kutsulipva, o wana wanu kutsudjuwa ngwalo ndrini, o wana wanu kutsudjuwa ngwafanyao dje, ye mdrumshe waho kudja paro mfanyila hata mba plaisir, hata hotso mtsangiya mtsango kudja paro mtsangiya, hata mba plaisir yahe mdrumshe waho, e humfanyiya hindri, wa mette place yahe, c'est fini, point est fini. Basi, watso mette place. Kutsoka amba. Ha mette we place. Uka emba plaisir wa paro fanyile mdrumshe dahoni ndayi. Emba plaisir wa paro mfanyile mwanaho ndayi. Tsona mbe mba plaisir. Ayekeza dahoni ku basi. Ha mette place. Ayizo, ngapvo wanadamu ikao wo handza wadjusebwe, wotso hundra nyoha. Ngapvo wandru pvoko wandza wadjusebwe, sha kwatsudjoka hontsini, ngapvo nyoha. Basi pvala hamba ngundeyo mimi, sha hadjideye. Hamba ngunremo, hadjiremelebwe, haukazi mredje yeye. Mdru nadjitwaliye randzi, mdru adjipange randzi, nge mdru yadjusebwe, mdru atsidjo djusabwe, mdru undru nyoha, mdru atsidjusebwa undru nyoha. Eka mwandzo ade mdru akritike mdru, mdru natwaliye raha yadja djusalebwe. La hawla wala quwwata illa billah. Narendelee bo watukufu sheleze minuti, wala mna haramu wa shetwani, ngudja bendrini, كنت آكل بشمالي وبأصبعي وأولادي ينامون في أظفار الإنسان. Mna haramu wa shetwani. Ngaridjo utimiza pva, haribakisha na ndrongo nne, ngaridjo uzitimiza pva. Quatre choses qui restent, comme ça on va terminer. Quatre choses, ndrongo nne, nde zabaki pvanu, ridjo ka uzitimiza pva. Mna haramu wa shetwani. Mna haramu wa shetwani ntsu ya kiyama. Ngudjo ambiya Mnyezi Mungu. Mna haramu wa shetwani. Mna haramu wa shetwani. Ngudjo ambiya Mnyezi Mungu. Ngudjo ambiya Mnyezi Mungu ka ya Rabbi. Ngamwandzo niwambiye se Mnyezi Mungu, ngamwandzo niwambiye ka ya Rabbi. Shetwani ngudjo ambiya Mnyezi Mungu ka ya Rabbi, آكل بشمالي وبأصبعي. Shetwani amba mimi tsika udola mba hindru ho mhono mshe ne shaya. Sha shetwani. Shetwani ye ula he main gauche, wakati ye ula he shaya basi. Shetwani. Ye kali he maya, mtrume adola ha maya mararu, trois. Ma mararu, wakati ma mane, mdru ngodjo djuwa ule he maya djao. Shetwani ye tsola he shaya idzima, tsi bahi ndo mhono mshe. Mdru natawe stiliyo. Shetwani, hadola ho mhono mshe, tsi bahi, nde shaya idzima, shetwani. Il faut éviter. Mdru atsidola ma shetwani. Mdru atsidola he main gauche. Surtout ndapvasa, wandru wadjirende wastaarab. Wandru wadjirende wastaarab. Wandru wadjirende wastaarab. Wadjirende wastaarabu na wastaarabu na wastaarabu. Mdru natahadhari. Shetwani ye ula he main gauche. Tsi basi, ye ula he shaya idzima. Nde shaya idzima. Ye ula ha shaya idzima. Mdru atsidola ha shaya idzima. Na mwishiye ndro. Shetwani amba ye hula ho mhono mshe, tsi bahi ye ula he shaya idzima. Nga mwana dungo la he shaya idzima. Ye urenga mna ndrine pi, mdru adola he shaya. E pi, adola he shaya. E pi, ari ula ustaarabu. Wotsi ustaarabu. Shetwani nde dingo la ha shaya idzima. Comment on va dire shaya ? Comment on va dire shaya en français ? Shetwani nde dingo hula ha shaya idzima. Mdru atsiparo zilauza. Mdru atsiparo la ha shaya idzima. Be sho ntrende. Djusa he mayo mayili. Ntrende. Be sho ntrende. Djusa he ma mayili djao. Ntrende. Widjuse ule. Mdru kadola ha shaya idzima. Uka urenge he shaya idzima dja ule prr, wehila. Onese prr, wehila. E prr, mdru kado hula ha shaya idzima. Tsi basi, mdru la ho mhono mme. Un seul doigt. Non, ne mange pas avec un seul doigt comme ça. Non. C'est shetwani qui mange avec un seul doigt. Shetwani. Shetwani nde ula ho mhono mdzima. Halafu tsi bahi, shetwani ye ula he main gauche. Mdru natrawe shetwani, bahi ntsu ya kiyama ngudjo kahamba ka, ye haka hula ho mhono mshe, main gauche. E mhono mshe utsisaidie, ngodjo udjo usaidie, she mba hindru, itsidje pvo hanyo dju he main gauche. Apvo ulekezao. Ngodjo uzingare mhono mshe wo mkate, unguwe, ukaze pvala. Mhono mshe ngodjo usaidie, udjuse she sahani, she mba hindru eka ngendao pvo hanyo dju, na yende he main droite. Mdru atrawe ye shizungu sha ndrabo. Baba ngodjuo, ndru ngwandzo arifufulie, ngodjuo veke. Ngodjo veke laonesiwa fourchette. Il faut dire la vérité. Ngodjo veke laonesiwa fourchette. Ngwandzo onese kaye udjo ula ha fourchette. Yapvo ngutsola he mihono yo mili, bara wono mzungu ali ha mihono mili. Ye pvanu we Isilamu. Isilamu, Ngolo hama mzungu. Yaani mndru ngwandzo alehe mihono, la, emihono naisaidie. Sha pvo hanywa dju, eka uka ulawo mkate ho mhono mme, ngwandzo unwe chai, kaza, rengo mkate, uniko mhono mshe uzingare, au wo mkate, ukaze pvo meza dju, urenge chai, unwe he main droite. Nwe chai he main droite, ukaze chai pvo ntsi mba au pvala meza dju, urenge mkate, ule, o mhono mshe, main gauche pour aider, le main gauche pour aider, c'est pas pour manger. Sha mndru ngwandzo djo nise kari pvala ya udjo ula ha fourchette, hari pvala ya udjo ula salade, hari pvala ya udjo ula macaroni, hari pvala ya udjo badi veke lawo na fourchette. Ngodjo veke lawo na zononde. Yadjuwa habari uka pvanu mndru ula ha shononde. Ngodjo veke lilo ha shononde. Yapvo katswandza djo suna mtrume. Uka mtrume amba mndru kadola he main gauche. Shetwani nde ko ula he main gauche, shetwani. Katsutsazi djo, apvo ngwandzo onese kari pvala, hari pvala mstaarabu. Apvo arenge mastroma ili bare mzungu hali ha main gauche, main droite, ngwandzo, hari pvala ustaarabu. Trr, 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 halafu wado renge le fourchette wareme hula. Trr. Harenge main gauche, trr, trr. Harenge main gauche, brr, hano. Harenge main droite, hali, kutawa. Ye, wadja waka usoma fourchette leo. Ye, ma fourchette ye ukadjadja leo, badi veke lawo na fourchette. Badi veke lawo na fourchette. Badi veke lawo na uka pvala mndru udjo ula ha shononde. Apvo ngwandzo onese kaye udjo ula ha shononde. Hazingara ka, badi ngwandzo usaid e main gauche pour aider. Ngwandzo uzingare le fourchette, unguwe nyama. Sha utsile he main gauche. Sha pvo ndizo mndru ngwandzo onese ka pvala riye mzungu. Ye mzungu. Ngwandzo onese. Yapvo eka udo andza ule ha mhono mdzima ngotseshelo ka we mndru wa dingoni, we kudjindrongo bari kutsula he mihono mili. Apvo mpaka nde mihono mili udo onesa, ule ila dja, psh, urenge ila dja, psh, urenge ila dja, halafu udo onesa ka, halafu mndru hadisi mapvi titi yarenge main gauche, ya hadisi mapvi yarenge main droite. Bo, ye, astaghfirullah, ye, badi dunanga bwa bari. Hayizo shetwani hamba ukana, eka ngulo mba hindru, ye ula he main gauche, shetwani nde yazamba, tsi ndami, shetwani ye ula he main gauche. Narendele ritimizi tsibakisha na trois choses. Ka trois choses qui restent, ridjo utimiza pvaha. Shetwani, fayaqulu shetwani. Shetwani hamba ndrini? Shetwani hamba ukana ndrini? أولادي ينامون في أظافر ابن آدم إذا كانت الأظافر طويلة. Mna haramu wa shetwani hamba uka, owana hahe, eka ngwandzo walale, wasiuhe, yazamba shetwani. Yazamba Iblisa. Shetwani hamba owana hahe, eka ngwandzo walale, wasiuhe, wo utsaha ye mafuu mahuu, nde mafuu, les ongles, longs ongles, wo utsaha e mwanadamu ulona mafuu male, wadja wandja pvala, walala, le godoro laho wana wa shetwani, wako usiuha, eka ngwaona ruku, nde mafuu male yaho waisila, ho wanadamu. Shetwani, tsibakisha na 2 minutes qui restent, 2 minutes qui restent. Tsibakisha na ndrongo mbili za shetwani, ridjo kozamba pva. Il reste deux choses de shetwani avec 2 minutes. Ndrongo mbili ya dakika 2. Aya, shetwani hamba ukana, owana hahe, les enfants de shetwani s'endormir, si tu as un long ongle, owana wa shetwani, eka ngwandzo walale, warepose, wo hwenda watsaha mafuu, haina ulona mafuu mahuu, nde mafuu mahuu, wandja pvala, walala, enga mwishiyao. Nyi mdungo enda mwetsaha ye mafuu ya mwekaza. Nyi mdungo enda mwehula ye mafuu mwekaza. Ili mke hama ndeze, mraba ndri, monstre, mraba monstre ndri, monstre. Uka hama madémon, monstre. Ngapvo wandru walelao mafuu ngodjo parisa mndru. Basi ngena fuu, le fuu yalo nalo. Ngotsoona uka ngalitsi ngolaza 70 ya mazetwani. Ngapvo mafuu wadjoshinda walale mazetwani 70. Uka le fuu, ngoono bwa la fuu. Ongle, long comme ça. Peut-être il y en a de 70 shetwani, ils vont dormir. Ngapvo wandru walona mafuu pvoko, bese ngwatsi ngolaza mazetwani 70 oharimwa le fuu ilo. Ngodjona mndru ye mafuu yahe male, halele fuu hata. halele fu, hata ngo hama tsi dji monstre. Mabo monstre undo monstre. Ngutsolela. Subhanallah al-azim. Ngutsoka hama tsi dji mdru amba monstre. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ayi. Ha, monstre undo. Mafu mahu mahu, ngutsoka hama tsi dji ndo bi shetwani. Ngapvo apvasa wendo wahulwe mafu. Il y a des gens qui achètent. Ngapvo mafu ya nyumeni. Ngondo wayahulu, mdru akaza. Hakaza mafu mahu ya bleu. Au mdru akaza mafu ya vert. Au mdru akaza mafu tsi dji ya indi. Subhanallah. Mdru ngondo akaza. Ngapvo wahulao mafu. Ngapvo walelao mafu mahu. Ngapvo waenda wahulu mafu wakaza. Mdru aka hama nde le démon. Ye djus, ari pvala ila mode. Ari pvala ila mode ka ngudjuso mhono ngurongowo, yado djuse mafu, ari la mode. Ye mode mafu. Ndja paro one hadisi yaho mode mafu. Ye inda yi mode mafu. Mode mafu. Mdru ngukono mafu hata monstre. Wani ma monstre. Mafu ya monstre. Mraba monstre undo, tsi dji monstre. Mraba monstre undo, je sais pas comment on va dire monstre. Le mafu de monstre. Mdru ngukono mafu hata ufikiri la démon. Ufikiri hama la shetwani. Mabwabwa mafu tsayo. Wakaza ari pvala mdru ngwandzo onesa, halafu wayatiya ina nkali, watiya ina ya bleu, watiya ina ya vert, watiya ina, halafu mdru ado onesa ari pvala ila développement, yala mende, yo tsi développement, shetwani, owana wa shetwani, eka ngwandzo walale, wasiuhe, wo udjo harimwa ye mafu yala, wo udjo harimwa ye mafu yala, nde mafu, wo udjo harimwa ye mafu. Wo hudja oharimwa ye mafu yala, nde mafu yala, wo hudja walala, na mtahadhari mafu, mafu mahu yao, myalatse bo wandru, mafu, mafu yahuyo, ba ngamtsungola za mazetwani. Narendelesha leza minute, ba ngazisa, il reste une minute, daka ndzima, nde yabaki, ويقول الشيطان اللعين الرجيم المتكبرون وزرائي والحساد أهل الحقد وكلائي. Shetwani hamba ukana, ngudjoka hamba entswake moka, ya Rabbi, owadjewiri, owendza kiburi, owadjewiri, walona kiburi, na madharau, wawo nde maministri wa Iblisa. Shetwani ngudjoka udéclarer. Shetwani entswa kiyama ngudjo ambiya Mnyezi Mngu ka, ya Rabbi, المتكبرون, owadjewiri, wendza madharau, wendza kiburi, na udharau wandru, bari ngena mapesa, na udharau wandru, ba ngena nyumba ola katsina, na udharau wandru, ba ngena gari ola katsina, na udharau wandru, ba ngena mapapier ola katsina, ngudharau wandru, ba ola ngena nationalité ola katsina, المتكبرون. Owadjewiri, owadjewiri, wendza kiburi, wendza madharau, ya udharau wanadamu, na uwaona tsi hindru, ba ngena mapesa, au ngena mapapier, au ngena nationalité, au ngena nyumba, au ngena mvatwiri, ngudharau wandru, basi, emdru ko udharau emwananya, hamono mdru tsi hindru, haka kiburi, basi shetwani hamba, وزرائي, hamba wawo nde maministri wa shetwani. Wawo nde maministri wa shetwani. وأهل الحقد, shetwani hamba, no wendza ze roho mbi. Hamba owendza ze roho mbi, shetwani nde wambo, وأهل الحقد, hamba owendza ze roho mbi, roho mbi, shifuba sha moro, owalona zifuba za moro, owalona ze roho mbi, shetwani hamba indrini, هم عمالي, hamba wawo ndo wandru hazi wahangu, hamba wawo tsi warenge hazini, hauka shetwani hazi ya mwando yaifanya duniani, husuda na roho mbi, hahusudi mbaba hatru Adamu, hahusudi mbaba hatru Adamu, haka jaloux na Adamu, hakana roho mbi na Adamu, pvahe shetwani ngudjo ambiya Mnyezi Mngu entswa kiyama ukana, الحساد, ye mahasidi, no waheze shifuba moro, waheze roho mbi, ngudjo amba عمالي, wawo ndo wandru hazi wahangu, wawo ndo wandru hazi wa shetwani, waninkwe hazi ndrondrondro ni shetwani, waninkwe hazi ya shetwani, wado ifanya. Hayizo mdru natrawe, owandza ze roho mbi, mdru ahose roho, mdru atowe shifuba moro, ne ze roho mbi, hauka iyo nde hazi ya shetwani, shetwani ngudjoka udéclarer wandru wawo, ngwandzo ya wapvahe wo msindano, shetwani ngwandzo ya wapvahe wo msindano, mna haramu wa shetwani ngutsaho owadjewiri, ngutsaho wendza ze roho mbi, ne ze roho za nkutsu, hayizo watukufu, hayina mdru yaninkwe CD ya shetwani. Les gens de roho mbi se sont gagnés de CDI de shetwani. C'est son gagne de, mramba ndri ila hazi pvoko yo kayihisa, mramba dje, ye hazi, pvala ngapvo hazi tsa ila pvoko, tsi intérim, c'est pas intérim, c'est, mramba ndri, CDI ou CDD, mramba ndri, shetwani amba, owendza ze roho mbi, owendza ze roho mbi, woko ze roho zawo zo mbi, wawani, wasa waninkiwa hazi, ya itsonani, hazi spécial, ngwaliwao, ani ketsina limite, yo hatsi hazi ya intérim, c'est pas intérim, comment on va dire, CDI ou CDD. Les gens de roho mbi, les gens de roho mbi, les jaloux, les jaloux, et les gens de roho mbi qui ne aiment pas pour voir les gens pour faire quelque chose, ne aiment pas pour voir les gens de avancer, les gens qui n'aiment pas les gens pour avancer, les gens de roho mbi, ce sont les gens qui travaillent au shetwani avec contrat de CDI, hein. Et avec contrat de CDI. Le contrat de CDI pour travailler au shetwani, shetwani, il a besoin des gens qui travaillent. Shetwani, il a besoin des gens de travail pour donner le CDI. Pour CD, c'est pas CDD et c'est pas intérim, c'est CDI. Et le CDI, c'est le roho mbi. Et le CDI de shetwani qui veut les gens de travail, c'est le roho mbi, roho ya moro. Ayizo, c'est le CDI spécial. Les gens de CDI ou CDD ou je sais pas. Owandzo wafanye hazi ya CDI, c'est pas CDD, c'est pas CDG, c'est pas CDD, c'est pas CDI. Basi wandzo yahundre CDI. Yandzihwa contrat. Contrat de la vie. Contrat confirmation. Contrat ya confirmation. Ya ufanya hazi ha shetwani. Haya, heni wandzo yafanye hazi ha shetwani. Wodoshe uka kurantse hazi ya shetwani. Wodoshe yo. Eka mdru ngena roho mbi, yekandza wone mwananya undrwa ni ndjema, yekandza wone mwananya ya avance, yetsoka na roho mbi, basi mdru hamba, kurantse hazi ya shetwani. Kudosha iyo, kurantse hazi ya shetwani. Uka shetwani ndiya déclare. Shetwani hamba hum ummali. Shetwani hamba, wao ndo wandru hazi wahangu. Wao ndo wandru hazi wahangu. Le CDI des gens qui travaillent au shetwani, le contrat, c'est roho mbi. Le contrat. Le contrat de travailler dans l'association des shetwani, le contrat de travailler à l'association des shetwani, c'est contrat de roho mbi et contrat de shifuba sha moro et contrat de jalousie. C'est ça. Owandru wanikiwa ehazi ni shetwani walo ne CDI, de CDI, tsidji mdru hamba CDI, wawo ehazi hawo roho mbi, ayizo mdru natrawe, yatsirenge hazi ya shetwani, uka kutrawe hazi ya shetwani, kudosha iyo, kurantse hazi ya shetwani, uka iyo hazi ya shetwani, yende uniko wandru, yende wandziho wandru, yende uregistre wandru, yawanikao ehazi iyo, ayizo hautimizi bo Waislamu, hautsaha ritimizi, hauka owakati usauhisa ridjo uziya pvanu apvasa, ndo ukana eya mwiso shetwani adjoka udai tsena mna haramu wa shetwani, ngudjo dai mna haramu wa shetwani, hamba ukana yeye, ye ufanya hata mdru atsi swali. Basi eka mdru ende ngu swali, ye karantsi mdru, ye udja hata mdru fikira mbi, ili mdru yamenye swala, shetwani ngudjo zamba izo pia, ayizo mdru nadji concentré, yatsikiri shetwani ashindi mdru. Shetwani ngudjo daka uli, ngudjo ka udéclaré ya ndziro. Endayi, mna haramu wa shetwani ngamdjo unisamihi nivumbwe ndzima iyo basi niziye. Hauka shetwani eka satimizi, ngudjo ka ubaliwa, ndaye henda harimwa e jahannama, yapvo iyo temu yasa tsena, yadjo ka enda yarihwa omndro wa jahannama. Shetwani laini. Mna haramu wa shetwani, ngudjo ka ubaliwa ndo harimwa e adhabu, ye adhabu ndziro yadjo ka uyona. Ye adhabu ndziro, mna haramu wa shetwani, yadjo ka ubaliwa eka sa jugé watimiziwa. Ngubaliwa ende yaonele baya, ye malaika wadjo ka humbaliya, ye malaika wadjo ka ubaliya shetwani, wamtreze sheni za mndro hanywani, wamtreze sheni za mndro minduni, ye malaika wadjo ka haini daika, ngudjo dona raha. Haina daika harimwa e zabaniya, wala wadjo ka uadhibu wandru. Ngudjo dona raha. Haina daika ngutswandza, zabaniya ngutswandza ninkwe hazi ya utsodobi ha shetwani. Na haramu wa shetwani, e malaika, wala wadjo ka uadhibu wandru mndroni. Haina daika, ngutsodjibiwa, ngutsona raha, yaninkiwa direct, ya adhibu shetwani. Na haramu wa shetwani. Basi ya utsaha ritimizi, e ndrongo ndzima iyo ndjo ka itimiza pvaha ngaridjo uziya. Hauka maudu o muhadhara, maudu e darasa kena ukapvo djioni, mreshi yendro. Maudu pvo mtsana mndru nalale yasuhi. Maudu o ye darasa ndo pvo masihu. Maudu o muhadhara lundi ndo pvo masihu. Maudu nde tumu ya 26. Rana djatimize ndzima, eka tsatimize ndzima inu, netimize ndzima ndjo ka uyamba pvaha shetwani, ndjo ka hidaya ntsu ya kiyama neitimizi, ngaridjo towe Fatiha riziye. Sha mwandzo nimwesheleze nuka o muhadhara wa maudu, e darasa ya maudu no muhadhara maudu, kena ukapvo mtsana hama leo, ze ntsu piya sufanya 17 heures, 18 heures. Sufanya 18 heures, au 19 heures. Seul demain, Demain, il y a pas 18 heures. Maudu e darasa kayitsi 18 heures. Maudu muhadhara direct pvo masihu. Ika risa riswali taraweha, na mkoma lahoni hanyu, wasa mke ho misirini, wasa mdjitsanganye, maudu o muhadhara ndo pvo masihu. Maudu o muhadhara ndo pvo masihu. Maudu kapvatsi muhadhara 18 heures. Maudu kapvatsi muhadhara 19 heures. Maudu nde masihu yahe 27. La nuit du 27. Demain, c'est le Ramadan de 26, mais la nuit, c'est la nuit de 27. Maudu di lundi, nde tumu ya 26. Sha ye masihu ya maudu, ushelewa ye mardi. Demain la nuit, la nuit pour aller au mardi, ye masihu ya maudu, ushelewa ye masihu yahe mardi, yawo nde masihu ya 27 yahe Ramadan. Na ngapvo sahaba wambwa Ka'b ibn Ubay bin Ka'b, sahaba Ubay bin Ka'b, hamba ukana e Laylatul Qadr o windji wahayo, yaani 80% ou 90%, nde masihu yahe 27, Laylatul Qadr o windji, ndo windji, nde masihu ya 27, be sha rambilwa ritsahe ze masihu piya sha yawo, yo spécial, ayizo maudu ngaridjo handisa 23 heures juste. Naridjipange rikentsi, rilaliko wana hatru, rilaliko wandruwashe hatru, rilaliko wandzani watru, ritsanganyihe, rifanye ibada, ngaridjo fanya muhadhara uwo, ngaridjo hupvitsa pvanu, en direct ye darasa iyo, releze إنا أنزلناه, ne ziko udjiri masihu yahe Laylatul Qadr, ne ze neema zahe masihu yawo, no wako urwa hure masihu yawo, ne ze dua mdru akoziomba ili yadje ne kibali. Ili mdru yahundre Laylatul Qadr. Uka, tsihundrwa ni ndjema Laylatul Qadr itsonihele, baidi yo. Ili hayina mdru yahundrwa ne Laylatul Qadr uka abofu. Omwaha unu ntsohelewa ne Laylatul Qadr. Bofu, izo naka utsahe ngarandzao. Hayina mdzima ndasi. Ye Laylatul Qadr imuheleye. Zihaja zahahe yazihundre zimuheleye. Ye madhambi yasamihiwa, zembi yasamihiwa, ze ndjema yakubaliwa. Ayizo, yawo masihu. Ayizo ngaridjo fanya muhadhara uwo, rimweleze ne ziko udjiri masihu yawo. Retimizo muhadhara. Yapvo ngarimwelezao ni uka, hayina mdru apvasa, nadjuhe yaswali raka mbili, ze raka mbili izo zo hambwa, djau, qiyamul layl, apvaha ika mdru atimize raka mbili izo, mdru yare salamu, yaswali raka mbili zambwao, djau, halafu eka mdru aswali ze raka mbili izo, mdru afanye raka mbili zambwao, djau, ayizo nde namna ridjo kofanya, ngaridjo mweleza ni uka, ye masihu ya leo yanu, mdru naswali raka mbili djau, mdru are salamu, yaswali raka mbili djau, mdru are salamu, mdru aswali djau, mdru aombe dua dja. Piya ngaridjo mweleza. Hayina dua bidi mdru yasome masihu yawo. Maudu mdru atsirate 23 heures juste, heure de France. Ngaridjo handisa hotimizo muhadhara, katapvo ni mdru asadjuwe zo adjo kofanya. Ze dua udjo ka usoma, eni ombe dua indri ze haja zahangu bo fundi, ngandzo uswali raka mbili za haja tsena, ze tabu zahaho. Ye ze dua izo ngodjo kosoma dje. Yo piya, nda mdjo mweleza namna mdjo ka ufanya. Yo tsi ndrongo ya uhifadhi, yo mémorise. Ndrongo direct. Amtso hamba pvosa urenge ufanye direct. Ze swala ngodjo ombe masihu ya maudu, ze dua, ze swala. Piya, ngamdjo mwelezani mfanye nyontsi piya, ngaridjo ufanya muhadhara uwo maudu darasa, ngedjo upvira en direct, eka rifanya, hayina mdru yadjuho dahoni yaliyo, rayere mdrumshe, au rayere wana, wafanye ze ibada, eka mdrumme haraya, wefanya ze ibada, e mdrumshe haraya, wefanya ze ibada, o wana waharaya, wefanya, eka wakubali, namfanye pvwadzima, ngaridjo mwelezani darasa iyo maudu, ngedjo ka pvo masihu 23 heures, maudu mdru nalale pvo mtsana. Laylatul Qadr tsi undre mdru asiuha. Mdru atsambe ngudjo kenda hazini mardi, halafu mdru arate, maudu e darasa ndo masihu 23 heures. Mdru atsilale masihu ya maudu hata mpaka nde pvo tasi. Mdru atsisiuha hata mpaka nde mardi masihu. Maudu darasa, muhadhara wahisa, wandru wadjuhe wa continuer ze ibada. Mdru atsilale asiuha. Mdru arate Laylatul Qadr. Masihu yalo kheri raha na mezi shihwi, خير من ألف شهر. C'est mieux, kheri raha na 1000 mois, mdru adjo amba ngulalo asiuhe masihu ya maudu. Ayizo watukufu, hautsaha ritimizi. E ya mwiso, ili riziye pvanu pvasa wandru wadjo udjuha, wende wa préparer ye tumu, wa préparer wafungue, à le dernier. E ya mwiso, le dernière chose, mna haramu ya shetwani, ye ntsu ya kiyama, ngudjo uzisa, ukana ngwandzo yaninkiwa ze nyile zahahe. Shetwani ngudjo uzisa ngwandzo yaninkiwa ze nyile zahahe, hayina ulona ze nyile zahahe, shetwani ngudayi ye ntsu ya kiyama, ngwandzo yaninkiwa ze nyile zahahe. Shetwani, c'est à la fin, on va terminer maintenant. Shetwani, eka sa jugewa, hasabaliwa ngwendo mroni, ngudjo déclarer, ngudjo hamba, ya Allah, ngamina wanadamu walo pvanu, warenga ze nyile zahangu, wakauzikaza, ngamwandzo wanredjeze ze nyile zahangu. Shetwani ngudjo uzisiwa, ezinu nyile nda zipvi, shetwani ngudjo amba, ndeze fili wandru wakaudoka za mwezi tswani, ndeze meshi zahao, ndeze postishi zahao zila, wakaukaza ze postishi, wakaukaza ze meshi, na wanredjeze mbe za nyile zahangu, au wadje ridungane, ba ntsina usamihi hadisi iyo, yapvo, ya Latwif. Watukufu, watukufu. Watukufu, watukufu. Bismillah, ngaridjo uziya pvasa. Yapvo maudu 23 heures. Eka ndru waho motimize taraweha, ngaridjo handisa 23 heures et demie mtsikani harara. Eka taraweha ihisa 23 heures, ngaridjo handisa 23 heures. Ye taraweha yahisa 23 heures et demie, ngaridjo handisa 23 heures et demie. Ye taraweha yahisa minuit, ngaridjo handisa minuit mtsikani harara. Yapvo rangu 23 heures, ngaridjo handisa. Watukufu, haina ulo na ze nyile za shetwani dahoni, na pveze nda zitowe, raha shetwani yedjadja ya daya ntsu ya kiyama. Yenye, ngaridjo uziya pvasa mwende mwafunguwe, pvatsu nde rafunguwe, shetwani ngudjoka udayi, ze nyile zahahe, ledja, e ulo na ze nyile za shetwani na pveze nde yazitowe. Na pveze nde yazitowe. Eya yeha ze postiche shihwi na djana. Eya yeha ze mèches shihwi na djana. Owa yeha ze tissage. Owa yeha ze fil za nkabwa. Owa dingotra ze fil za nkabwa. Werenga ze fil za Adidas. Hauka pvanu pvasa idja fil ya Adidas. Ngapvo warengo fil za Adidas wafungu ze nyile. Ngapvo warengao fil za makoshi watraho nyile. Ngapvo warengao tsidjindopvi aya. Ngani mlahoni, ndo tsokana e ulo na ze nyile za shetwani. Na pveza zirentsi, raha shetwani yedjadja zidaye ntsu ya kiyama. Mfunguo mwema, wa kheri, na baraka, na tumu ndjema, maudu ye darasa, ndopvo masihu, maudu nde masihu matukufu, yahe Lailatul Qadr, bahati yahe maesha mwanadamu, fursatul umuri, fursatul umuri, nde furswa yaho umuri wa mwanadamu, nde maesha yaho umuri wa mwanadamu, ngaridjo handisa maudu 23 heures et demie, ngaridjo handisa 23 heures et demie, ngapvo wako uho motimizi, ngapvo watimizo minuit, ngapvo watimizo 1 heure, kapvatsi tabu, ngaridjo handisa 23 heures et demie, ba umahala piya ngiho différence, umuhimu ngaridjo handisa 23 heures et demie, ika ndru waho motimize taraweha, ngwadjo udja wadunge darasa après, kapvatsi tabu, ika wadunge darasa, hata wakati ridjo timizi, wandru wafanye za ibada, wandru waswali, na ronane maudu harimwa ye masihu matukufu yahe Lailatul Qadri, khairun min alfi shahr, Mngu narinike bahati. Wanawashe watsodjo uswali, na wadunge darasa, ngamdjo waeleza ze dua wadjo usoma. Haina mwanamshe ulo na ze règles zahe, na dungo muhadhara pvahe, ye ngudjo fanyadje, eze ibada. Ngapvo ibada yadjo uzifanya, ye utsodjo uswali ngena ze ibada yadjo udjo afanya. Ngudjo djuwa télécharger ya téléphone mkur'an, yadje yasome, ne ze dua, ye ziyo za dua. Piya mdjo mwelezani. Heni mwanamshe utsodjo kodja swali, ze ibada yadjo uzifanya, ne ze dua yadjo ka ufanya, ngamdjo hweleza ze dua udjo ufanya, mdru natsoka hashiri. Ye udjo djuwa swali, na ridunge, utsudjuwa, na ridunge, maudu ngaridjo honana en direct, harimwa ye darasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.